Di sini tertulis bagaimana Tuhan Yesus mau membangun jemaatnya. Elke gelovige moet dit begrijpen. Setiap orang percaya harus mengerti hal ini. Wat is de gemeente van de Heer? Apa itu jemaat Tuhan? Waarom ga je naar de gemeente? Mengapa kita pergi ke gereja, ke jemaat En Tuhan? wie ben je in de gemeente? Dan siapakah engkau di dalam jemaat Allah ini? Dit heeft God Jezus als fundament gelegd. Dan ini yang Tuhan Yesus taruh sebagai dasar. En dit is niet afkomstig van welke gemeente dan ook. Dan ini tidak berasal dari jemaat manapun juga. Ja. Niet van welke gemeente die je ook ooit hebt gezien. Bukan dari gereja manapun yang kita pernah lihat, sudah pernah lihat di En masa ook niet lalu. van welke gemeente je ook ooit bent geweest. Dan juga bukan gereja yang pernah kita kunjungi. Ja. Want sommigen komen van verre. Karena beberapa orang datangnya dari jauh. Van andere gemeenten uit het buitenland. Dari gereja di luar negeri. Ook uit dit land. Atau mungkin dari gereja dalam negeri Maar dat is Belanda niet het ini. beeld van wat de gemeente van Jezus Christus. Tapi itu bukan gambar dari jemaat atau gereja yang Tuhan Yesus mau bangun. Want Jezus is gekomen opdat ieder die gelooft in Jezus hem moet volgen. Karena Yesus datang supaya setiap orang yang percaya kepadanya harus mengikuti dia. Als je weet, ik heb mijn leven gegeven aan hem, Kalau kita tahu aku sudah Dan ga je memberikan hem hidupku volgen. kepada Tuhan dan aku mau mengikuti dia, dan ga je sowieso naar een gemeente van de Heer. maka kita akan datang ke dalam gereja jemaat Tuhan. Daar waar Jezus is, Di sana di mana ada Yesus, daar waar 2 of 3 mensen op zijn minst bij elkaar di komen, mana 2 atau 3 orang datang bersama-sama, berkumpul bersama-sama, dat is de basis van de kerk van de Heer. itu adalah dasar dari gereja Tuhan. En dat betekent dus dat je dus verder daarheen moet komen. Bahwa kita harus datang ke tempat itu. Jezus zegt hier in vers 18, Yesus katakan di Matius 16 ayat 18, ja, nadat Petrus heeft gezegd tegen Jezus wie hij is, setelah Petrus berkata kepada Yesus, siapa Yesus itu? volgens hem, Menurut Petrus, want hij was de eerste leider van die leerlingen van Jezus. karena Petrus adalah pemimpin pertama dari murid-murid Tuhan Yesus. Hij was de eerste voorganger. Dia adalah pendeta pertama. En er is toch geen naam voor die gemeente. Dan tidak ada nama untuk jemaat itu, Maar Jezus samen met 12 leerlingen vormden de eerste church, tapi gemeente Yesus van de bersama Heer. dengan 12 murid-muridnya, dia membentuk jemaat pertama di bumi ini. En dit is waarom zij dus de gemeente van Jezus Christus vormen. Dan ini mengapa alasan mereka membentuk jemaat. Vers 16, u bent de Messias, de Zoon van de levende God, antwoordde Simon Petrus. Matius 16 ayat 16, Petrus berkata, engkau adalah Mesias, anak Allah yang hidup. Ja. Gelukkig ben je Simon Barjona, want dit is je niet door de mensen van vlees en bloed geopenbaard, maar door mijn Vader in de hemel. Dan Yesus menjawabnya, berbahagialah engkau Simon bin Yunus, sebab bukan manusia yang menyatakan itu kepadamu, melainkan Bapakku yang di sorga. Dit is de gemeente van de Heer. Ini adalah jemaat Tuhan. Als je hier bent gekomen, Kalau kamu datang ke tempat ini, dan erken je dat Jezus hier de Messias, de redder maka is. kita mengakui bahwa Yesus adalah Mesias, penyelamat. Want anders dan ben je niet in de gemeente van Karena de jika Heer. tidak, kita tidak akan datang ke dalam jemaat Ja. Tuhan. De gemeente is niet van deze wereld. Jemaat Tuhan bukan berasal dari dunia ini. Ja. Want Jezus zegt, het is jou geopenbaard niet door mensen van vlees en bloed. Karena Yesus berkata kepada Petrus, itu dibuka, yang menyatakan kepadamu itu bukan manusia. Dus de gemeente, ook Ephata, is niet geopenbaard door een mens of een man wil. Jadi jemaat Ephata ini juga bukan dinyatakan oleh keinginan manusia, Dit is door de Heer tapi in de karena hemel. keinginan Tuhan, Ja. Bapa di surga. En dan Jezus bevestigde verder, en ik zeg je, jij bent Petrus de rots waarop ik mijn kerk zal bouwen. Dan ayat 18 Yesus berkata, engkau adalah Petrus dan di atas batu karang ini aku akan mendirikan jemaatku. Ja. Jij bent Petrus de rots. Kamu adalah Petrus, De batu karang. rots. Ja. De rots. Ja. Kamu adalah Petrus, batu Een karang. rots is heel sterk.
Batu karang itu onverwoestbaar. kuat, tidak bisa dimusnahkan. Het is gemaakt door juist door allerlei sterke wind, een regenbui en een temperatuur, hoge temperatuur, zon en dan weer hele hoge daling van temperatuur. Yesus batu karang itu tetap bertahan waktu ada temperatur, perubahan temperatur, ada angin, hujan, dan panas dan dingin. Ja. Batu karang itu tetap ada. En hoe ouder een rots, hoe sterker en hoe standvastiger is. Semakin lama umur batu karang itu, semakin kokoh dia. Want rots is gewoon gemaakt om stand te houden. Karena batu karang itu dibuat supaya dia boleh Ja. bertahan Ten alle tijden. di sepanjang masa. Er kan van alles gebeuren rondom de rots, Bisa terjadi banyak hal di sekitar batu karang itu, maar de rots blijft staan. tapi batu karang itu tetap berdiri. En dit is wat Jezus zegt. En de poorten van het dodenrijk zullen haar niet kunnen overweldigen. Dan alam maut tidak akan menguasainya. Alles wat de duivel wil doen, zal dus er niet slagen. Semua yang iblis mau lakukan tidak akan berhasil. Ja? Want in de gemeente van de Heer Kan dalam jemaat Tuhan, hebben we basis, een sterke fundament. kita punya dasar yang kuat. Dat is Jezus de Heer. Itu adalah Yesus. Hij is de Messias. Dia adalah Mesias. Hij is de kracht. Dia adalah kekuatan. Hij is de glorie van de Heer. Dia adalah kemuliaan dari Tuhan. Het is de heerlijkheid. Itu adalah kemuliaannya. En mensen die binnenkomen in een gemeente van de Heer, Dan orang-orang yang datang ke dalam jemaat Tuhan, ja, die moeten zien dat de Heer leeft. mereka harus melihat bahwa Tuhan itu hidup. Dat de Heer zegent. Bahwa Tuhan itu memberkati. Dat de Heer troont op de lofgezang van zijn volk. Bahwa Tuhan itu bertahta atas Ja. pujian De penyembahan gemeente umatnya. van de Heer zal altijd moeten blijven zingen. Jemaat Tuhan harus terus bernyanyi. Ze moeten altijd blijven handen klappen. Mereka harus terus bertepuk Ze tangan. moeten altijd blijven dansen. Tetap menari. Ze moeten altijd blijven juichen. Terus bersuka cita. Ze moeten altijd blijven hem aanbidden. Terus menyembah dia. Ja. Wat een ieder van ons kan zien in de gemeente, Apa yang setiap kita bisa lihat dalam jemaat, vanaf het begin hoe je binnenkomt, dari mulai saat kita masuk ke dalam, is het beeld van hoe je jezelf dus wil leven. itu adalah gambaran bagaimana kita mau hidup. Vanaf het begin. Dari mulainya, Wat zoek je? apa yang kau cari? Wil je de Heer ontmoeten? Apakah kamu mau berjumpa dengan Tuhan? Ga zijn lofprijs binnen. Maka masuklah ke dalam pujian dan penyembahan. Verloochen jezelf. Sangkalah dirimu sendiri. Ga jezelf doden. Matikan Het keakuanmu, vlees. kedaginganmu. Want je moet stilzitten en bidden tot de Heer. Karena kita harus duduk dan berdoa untuk Tuhan, kepada Tuhan. En elke gemeente van de Heer begint altijd met bidden. Dan jemaat Tuhan dimulai dari En doa. iedereen moet ook zich voorbereiden hoe En je setiap naar orang binnen gaat. Harus menyiapkan diri mereka sendiri bagaimana kamu mau masuk ke dalam. Dan ga je checken eerst je hart, je Periksa motivatie. dulu hatimu dan motivasimu. Wat heb ik? Ja? Apa yang aku miliki Dat mij je kan belemmeren om de Heer te yang ontmoeten. menghalangi aku untuk berjumpa dengan Tuhan? Of juist waarom ik de Heer wil ontmoeten. Atau justru bertanya mengapa aku mau berjumpa dengan En Tuhan? juist daarom ga ik naar de gemeente. Justru itu aku datang ke dalam En daarom jemaat. ga ik bidden. Oleh karena itu aku berdoa. Ja. En wanneer je ook stil zit om te bidden, Dan waktu kita duduk untuk berdoa, dan ga je ook zingen. kita pun akan bernyanyi. Ook thuis, dan begin je ook met zingen. Juga di rumah kita awali dengan bernyanyi. Want alles wat de Heer doet in de gemeente, Karena semua yang Tuhan lakukan dalam jemaat, omdat de gemeente Jezus volgt. karena jemaat ini mengikuti Tuhan. Dan gaan we echt de voetstappen van Jezus echt letterlijk ook volgen. Nah, kita akan mengikuti jejak langkah Tuhan Yesus. Totdat alles voltooid is. Sampai semuanya sudah digenapi. Jezus moet sterven. Yesus harus mati. Hij weet al vanaf zijn geboorte Dia sudah tahu uiteindelijk. waktu dia lahir. Hij wist dus op 33,5 jaar, Dia tahu ik pada ga waktu dia sterven. umur Hij weet 33,5 precies tahun de dia akan datum en de mati. tijd. Dia tahu tanggal Hij dan weet. harinya. Dia tahu. Hij weet dat die plek heette dus Golgotha, Dia tahu tempatnya schedel. namanya Golgota. berg. Ja. Bukit Tengkorak. Hij weet hoe ver is de afstand vanaf zijn plek, zijn geboorteplek naar die Golgotha. Dia tahu jarak dari tempat lahirnya ke Golgota. En dat betekent hij weet hoe zwaar Dan dia pun die tahu reizen zal ook zijn. betapa berat perjalanannya. Hij weet elke beproeving. Dia tahu setiap pencobaan. Hij weet, ik moet elke beproeving ook Dia pun doorstaan. tahu aku harus melewati semua pencobaan itu. Hij weet vanaf het moment dat hij dus moet wandelen naar tahu die Golgotha, Pada waktu dia harus berjalan ke Golgota, daar ga ik sterven.
Di sanalah aku akan mati. Vanaf zijn moment, vanaf zijn geboorte, vanaf hij beseft, Daripada mulai Ik dia ga sterven. menyadari aku akan mati, hij droeg al zijn kruis dia sudah pikul salibnya. ja, op hem. Dia Het is pikul niet te zien salibnya. voor mensen, Itu ogen. tidak terlihat Maar mata hij droeg manusia. al het kruis al. Tapi dia Vanaf sudah zijn Tanggung salibnya eerste itu. stappen als een mens. Dari mulai langkah pertamanya Want hij sebagai is manusia. geboren om te sterven Karena voor dia onze dilahirkan zonden. supaya dia bisa mati bagi dosa kita. Ja? Hij is geboren om te sterven. Dia lahir untuk mati. En dan hij droeg zijn kruis al elke dag. Dan dia pikul salibnya setiap Elke dag. hari. Setiap hari. Want hij moest sterven op Golgotha. Karena dia harus mati di Golgota. En hij weet, ik moet afmaken daar. Dan dia tahu aku harus selesaikan. Hij moet vechten tegen zijn vlees. Aku harus bertarung melawan kedaginganku sendiri. En dat is wat ook een ieder die in Jezus gelooft moet doen. Dan itu pun yang harus kita lakukan. Setiap kita yang percaya dalam Yesus. En God die een mens heeft gered, Dan Tuhan yang menyelamatkan manusia, die moet verder leven na het nieuwe leven. dia harus maju terus masuk hidup dalam kehidupan yang En het baru. nieuwe leven begint altijd in de gemeente Dan van kehidupan yang Jezus baru Christus. dimulai dari hidup dalam Yesus Kristus. Ja? Want vanaf dat moment dan ben je dus veranderd. Pada saat itu engkau diubahkan. Want het oude is voorbij, de nieuwe is Karena yang gekomen. lama sudah berlalu, yang baru sudah Vanaf datang. dat moment moet je wandelen Dan pada saat met itu juga Jezus. kita harus Je berjalan moet hem bersama volgen. dengan Yesus. Kita harus mengikuti Yesus. Dat is de gemeente van de Heer. Itulah jemaat Tuhan. En daar kom je binnen. Dan kita masuk ke Dan kom je dalamnya. bijeen bij anderen. Kita masuk Bij wie? berkumpul. Bij een ieder die de wil van de Vader doet, Kita zegt berkumpul Jezus. bersama-sama dengan orang-orang yang mau melakukan kehendak Bapa. En alleen een ieder die de wil van de Vader doet, Dan dat hanya is orang yang melakukan jouw kehendak broeder en Bapa jouw zuster. itu adalah saudara-saudara kita. En dan leef je samen met andere schapen. Maka kita hidup de bersama Heer. dengan domba-domba yang lain. Ja. En wij hebben daar schapen in de gemeente. Dan ada domba dalam jemaat. Hallo? Wie is de schaap van de Heer? Hier? Siapa di sini domba Tuhan? Wie is de schaap van de Heer? Siapa domba dari Tuhan? Hallo? Kijk naar je broeder en Lihat zusters. kanan kirimu. Wie is de schaap van de Heer? Siapa di sini domba Tuhan? In de gemeente van de God heb je alleen maar schapen. Di dalam jemaat Tuhan kita cuma punya domba. We hebben geen wolven. Tidak ada serigala. Ook geen wolverin Juga tidak ada serigala. met die klauw. Serigala dengan cakarnya. Dat hoort niet in de gemeente. Tidak ada di dalam jemaat. Wij hebben geen kippen. Kita juga tidak punya ayam. Wij hebben geen honden. Tidak ada anjing. Geen beren, geen leeuwen. Tidak ada binatang lain. Alleen Hanya schapen. domba. Domba Allah. Hallo? En dan, maar wat heb je daarnaast ook na schapen? Dan apa juga yang kita punya selain domba? Nee. Dan heb je ook een herder. Dan di situ pun ada gembalanya. En wie is de herder? Dan siapa gembalanya? Ik vraag niet wie is de goede herder, wie is de herder? In Siapa de gembala? gemeente? Ik zie alleen maar één persoon die daar naar mij wijst. Wie is de schaapheer? Siapa domba-domba di sini? Wijs naar elkaar. Jij bent een schaap. Als je in de gemeente zit, dan ben je een schaap. Kalau kita dalam jemaat, kita adalah domba. Maar de gemeente van de Heer, de kerk, is niet alleen maar schapen. Tapi jemaat Tuhan bukan God heeft terdiri iemand aangesteld, dari domba saja, of mensen herders. tapi juga Tuhan taruh orang menjadi Mensen noemen mij pastoor. Orang-orang memanggil saya Pastor pastor. komt van het Latijns woord. Pastor itu berasal dari kata bahasa Latin. En dat betekent scheepherders. Artinya scheepherders, Ja, gembala. Ja, Wat herder. is scheepherder? Wat is Schepen, schapen, schepen. Schapen. Schapen. Oh, Ja, gembala dari schepen. dari Een domba-domba. schapenscheep. Gembala dari para domba. Dus een herder. Ja. En wat doe ik dan als een herder? Jadi apa yang saya lakukan sebagai gembala? Ik zorg voor de schapen. Saya menjaga domba-domba saya. Ik leid de Saya weg naar pimpin. Jezus. Saya pimpin dan Ik saya moet de bawa kepada voedsel Yesus. delen.
Saya berikan makanan. Ik ben niet een alleen de broeders en de Saya zusters. bukan sembarangan saudara kalian. Waar een herder is van de Heer, Di mana ada gembala Tuhan, daar is de kerk. di situ ada jemaat Er Tuhan. is geen enkele kerk zonder herder. Tidak ada jemaat Tuhan tanpa Ja. gembala. Maar er zijn wel schapen van de Heer zonder herder. Tapi banyak domba-domba Tuhan yang tidak punya gembala. Die lopen rond daarbuiten, de Yang kerk van de berkeliling gemeente. di luar jemaat. Die horen niet thuis bij welke gemeente dan Yang ook. gak bergabung pada jemaat manapun juga. Met alle gevolgen van dien. Dan banyak akibat-akibatnya. Want ze kunnen niet geleid worden. Karena mereka tidak bisa dipimpin. Want elke gemeente moet geleid worden door een herder. Karena setiap jemaat harus dipimpin oleh gembala. Ja. En de schapen van de Heer gaan luisteren en horen naar de herder. Dan domba-domba Tuhan harus mendengar Ja. kepada En wie de gembala. Heer wil gehoorzamen, die moeten ook luisteren naar de herder. Dan siapa yang mau mendengar Tuhan harus mendengarkan gembala. Opdat de schapen van de Heer leven en volgen Jezus. Supaya semua domba-domba itu boleh mengikuti Yesus. En het is geen baan van de wereld. Dan itu bukan pekerjaan duniawi. Het is om de gemeente van de Heer te leiden. Tapi untuk memimpin domba-domba Ja. Tuhan. Want dit is de belofte. Karena ini adalah De janji. gemeente moet gebouwd worden op die rots. Jemaat Tuhan harus didirikan di atas batu karang. Dus wie mij volgt, volgt Jezus. Jadi siapa yang mengikuti Pastor Emil mengikuti Yesus. Want hij volgt ook Jezus. Karena dia pun mengikuti Yesus. Wie vertrouwt op de Heer, die vertrouwt ook op de herder. Yang mempercayai Tuhan harus mempercayai gembala juga. En wie geleid wordt door de geest, Dan wordt siapa yang geleid ook dipimpin door de herder. oleh roh dipimpin juga oleh gembala. Want de herder wordt geleid door de geest. Karena gembalanya dipimpin oleh roh. Niet door de geest van de wereld. Bukan roh dunia. Ja. Niet door andere motivatie, andere geest. Bukan dengan motivasi yang lain. Niet voor bepaalde winst of salaris. Bukan untuk digaji. Ja. Atau Niet voor keuntungan sembarangan. nieuwe horloge van goud en Bukan zilver. juga untuk mendapatkan jam tangan baru. Ja. Niet voor een bril als van goud. Dit ziet er wel goud. Bukan juga untuk kacamata baru yang dari emas. Maar dit is niet van goud, dit is plastic gewoon. Tapi ini bukan dari emas, ini plastik. Ja. Ik vind het gewoon mooi. Tapi menurut saya ini bagus. Maar het is gewoon een bril. Ini kacamata biasa. En dit is de gemeente van de Heer. Dan ini jemaat Tuhan. Ja. En vele mensen vandaag de dag weten niet meer wat de gemeente van de Heer is. Banyak orang tidak tahu apa itu jemaat Allah. En vele mensen komen van andere gemeenten. Banyak orang datang dari jemaat yang berbeda-beda. Ja. Maar hebben ze ook allerlei onderbrekingen. Dan mereka juga ada Geweest. di dalam perjalanan kekristenan mereka terputus-putus Ja. keimanan Een tijd mereka. lang ook niet geleid door wie dan ook. Geen mungkin enkele gemeente. Beberapa tahun lamanya tidak dipimpin siapa-siapa. Nee, niet geleid zijn door een pastoor. Bukan dipimpin oleh seorang gembala. Ja. En dan gaan dus allerlei dingen slechter en slechter Maka akan gaan. terjadi banyak hal yang buruk terjadi dalam kehidupannya. Want dan mis je heel veel voeding. Karena kita kehilangan banyak makanan. En dus daar, de gemeente is opgebouwd. Dan di sanalah jemaat Allah itu dibangun. Op het offer van Jezus, Di de rots. atas, di atas batu karang, persembahan Yesus, Opdat een korban ieder hier Yesus. mogen luisteren en Jezus volgen. Supaya setiap orang di sini boleh mendengarkan dan mengikuti Yesus. En wie Jezus volgt, moet ook geleid worden door de geest. Dan siapa yang mengikuti Yesus harus dipimpin juga oleh roh. Wij, de schapen, moeten geleid worden door de geest. Kita semua, domba-domba Allah harus dipimpin oleh Als roh. wij moeten hem aanbidden, dan moeten we echt ook aanbidden. Kalau kita menyembah dia, kita pun harus menyembah Als de Tuhan. herder zegt, we moeten in tongentaal spreken, we Kalau moeten in gembala tongentaal berkata, mari kita spreken. berbahasa roh, Hallo? berbahasa roh lah jemaat. Als de Heer zegt, we moeten dienen, dan moeten we ook dienen. Kalau Tuhan berkata kita harus melayani, maka kita harus melayani. Als we niet mogen weglopen, dan moet niemand ook weglopen van Kalau de Heer. Tuhan berkata jangan lari dari jemaat, kamu jangan keluar dari jemaat. Ja? Hallo? Want de duivel is bezig op dit moment. Karena si Al iblis 1000, sedang bekerja 2000 jaar saat lang. ini. Ja. Ribuan tahun lamanya. Alleen wanneer iemand echt zit veilig in de gemeente, dan die wordt beschermd. Karena jika pada waktu seseorang ada dalam jemaat, maka dia akan dilindungi. Ja?
Want zou je bestand zijn tegen aanval en Maka verleidingen kita van de akan wereld sanggup om ons melawan heen. semua tantangan-tantangan dunia ini dan serangan dari si Want de iblis. herder van de gemeente bidt keihard, bidt elke dag, bidt heel veel Karena voor gembala elke berdoa ziel, untuk setiap elke schaap van de Heer. domba-dombanya. Ja. De bediening van hem is niet begonnen toen iedereen hier binnenkomt in de gemeente. Pelayanan seorang jemaat itu tidak dimulai pada waktu kita masuk ke gedung ini. U bent er niet, u bent te laat. Oh, kamu tidak ada, kamu terlambat. De herder is 24 uur per dag beschikbaar. Gembala itu bisa dihubungi selama 24 jam De lamanya. herder draait 7 dagen per week 7 hari seminggu voor het leven in de Heer. untuk hidup di dalam Tuhan. Hij staat klaar om voeding voor te bereiden. Dia sudah selesai untuk menyiapkan makanan bagi Vanaf domba-dombanya. zondag, Dari mulai hari Minggu, de herder begon weer vanaf maandag met het woord. Minggu hari Senin, gembala itu mulai dengan firman Tuhan. Zij beginnen weer met bidden. Mereka memulai dengan Zij berdoa, beginnen weer met Bijbel lezen. dengan membaca firman Tuhan, Zij bidden weer om te koken. untuk memasak. De herder is de masterkok. Dan gembala itu adalah pemasak yang ulung. Salomo heeft er gebeden voor wijsheid in zich om Salomo het land berdoa te besturen. untuk hikmat supaya dia bisa mengendalikan negaranya dengan baik. En de herder heeft gebeden ook voor wijsheid in zich om de gemeente te leiden. Dan gembala pun berdoa untuk hikmat supaya dia bisa menjalankan tugasnya sebagai gembala dengan baik dalam jemaat. En dat is de gemeente van de Dan Heer. itu adalah jemaat Tuhan. En de schapen moeten de herder Dan volgen. domba-domba harus mengikuti gembalanya. En sommigen moeten leren gehoorzamen. Dan beberapa orang harus belajar untuk taat. Ja? Want uiteindelijk willen we het woord gehoorzamen. Karena pada Niet, akhirnya kita mau niet mensen. taat akan kepada firman Tuhan. Ik leer mensen, gelovigen, om de Heer te volgen. Saya mengajar kalian supaya kalian bisa mengikuti Yesus. En dat gaat niet zonder jezelf te verloochenen. Dan itu tidak bisa tanpa menyangkal diri kita sendiri. Jezus zegt elke keer, elke Sabbatdag of Yesus katakan eredienst, setiap hari Sabat, mijn gelovigen moeten komen. orang-orang percaya harus datang berkumpul Op de bersama-sama. 7e dag moet iedereen uitrusten en de Heer zoeken. Pada hari ke-7 semua orang harus beristirahat dan mencari Tuhan. Het is niet mag, maar dat moet. Itu bukan boleh tapi harus. Want dat is waarom je gelooft. Itu Je alasan gelooft mengapa niet in kita een percaya. mens. Kita Je tidak gelooft percaya in God kepada de manusia, Messias. saya percaya kepada Tuhan, En dan Mesias. ga je je kruis opdragen. Kita pikul salib kita. Ja? Moeilijk, soms moeilijk. Apakah itu susah? En de Kadang-kadang gemeente susah. moet bidden. Dan jemaat Tuhan harus berdoa. Want Jezus zegt, mijn gemeente is het huis van gebed. Karena Yesus berkata, jemaatku adalah rumah doa. Maar gelovigen komen niet allemaal. Tapi orang-orang percaya tidak datang Want zij secara hebben niet otomatis. geleerd om zichzelf te verloochenen. Het vlees. Mereka tidak belajar untuk menyangkal diri mereka sendiri. En vandaag de dag zit er ontzettend heel moeilijk met geloof. Dan sekarang ini sangat sulit dengan iman percaya. Want elke dag worden wij ook blootgesteld aan beproevingen en beproevingen. Karena setiap hari kita dicobai. Ja? Maar Jezus heeft dat ook doorstaan. Tapi Yesus bisa menanggung semuanya. En daarom, wie bij Jezus blijft, Dan oleh karena itu die setiap zal orang leven. yang diam di Wie dalam Jezus Yesus volgt, akan hidup. ja, Dan dan siapa zul yang je mengikuti al die Yesus, beproevingen doorstaan. kita bisa melewati semua pencobaan Hallo? itu. Die zal doorstaan. Kita bisa melewati semua pencobaan Want als itu. je denkt dat je dus kan overeenstaan zonder Karena geloof, kalau zonder kita pikir Jezus, kita bisa berdiri teguh tanpa iman dalam Yesus, dan moet je oppassen. kita harus berhati-hati. 1 Korintiërs 10, 1 Korintus 10, en waarschuwde Paulus hier aan die gemeente, Paulus memperingati kita, die bekend staan jemaatnya, met de geestenuitwerking. yang terkenal, jemaat yang terkenal dengan karunia-karunia roh. 1 Korintiërs 10. 1 Korintus 10. Ja. Die gemeente te Korinthe weet hoe krachtig en sterk de geest van God is. Jemaat di Korintus tahu bagaimana berkuasanya roh Tuhan itu waktu roh Ya. Tuhan bekerja. Maar sommigen leven ook in zwakheid. Tapi Allerlei beberapa zwakheid. orang juga hidup dalam kelemahan mereka. En dan 1 Korintiërs 10, vers 12. 1 Korintus 10 ayat yang ke-12. En dit
is nodig voor iedereen om te lezen. Dan setiap orang harus baca ini. Laat daarom iedereen die denkt dat hij stevig overeind staat, oppassen dat hij niet valt. Siapa yang menyangka bahwa ia teguh berdiri, hati-hati supaya ia jangan jatuh. Ja? God kent ons door en door. Tuhan mengenal kita. Amen. Jezus kent al onze zwakheid. Tuhan tahu kelemahan kita. Jezus kent al onze geheimen. Tuhan tahu rahasia-rahasia kita. En zo geheim, nog geheimer dan al onze pincodes tezamen. Dan semua rahasia dan bukan pin kode kita saja. Hij weet al onze, niet alleen maar pincodes, maar al inloggegevens van Facebook, van al je accounts. Tuhan tahu segala semua rahasia. Ik heb op mijn computer honderden accounts. Saya punya di komputer saya banyak Honderden. login nama-nama buat account. Onder Gmail, niet onder Gmail, onder Firefox van Mozilla. Di Firefox Een browser. Mozilla Ja, dat gebruik ik. yang saya pakai. Ik heb dus een link waar ik dus kan terughalen honderden inloggegevens. Saya punya link di mana saya bisa lihat account saya namanya apa dan passwordnya apa. En in inloggegevens heb je altijd gebruikersnaam en wachtwoorden. Dan di situ ada tulis nama account dan password. En ik heb ooit gezien, wauw, honderden stuks. Dan saya lihat seratusan. Ik kan ze niet allemaal één voor één onthouden. Saya nggak bisa ingat Soms satu-satu. ben ik ook gewoon vergeten. Kadang-kadang saya lupa. Maar Jezus weet al die Tapi Tuhan paswoorden. tahu semua. Jezus heeft geen CIA en FBI Tuhan nodig tidak butuh om te CIA atau FBI. kraken. God kent al Tuhan zijn kenal bezit, zijn miliknya. eigendom. Tuhan kenal semua God miliknya. kent jouw hart. Hij Tuhan weet tahu hati alles. kita. Dia kenal semuanya. Jezus Dia tahu kent al segalanya. onze zwakheden. Yesus tahu kelemahan kita. Hij weet wanneer wij gaan vallen. Dia tahu kapan kita akan terjatuh. Hij weet wanneer wij moeten hebben met gehoorzamen. Dia tahu kapan kita sulit untuk taat. Hij weet wanneer wij naar gemeente willen komen of juist niet. Dia tahu waktu kita ragu-ragu kita mau datang ke jemaat Halo? atau tidak. Hij weet wanneer wij willen bidden of niet. Dia tahu kapan kita mau berdoa atau malas berdoa. Hij weet wat je gaat eten vanavond. Dia tahu apa yang kita akan makan malam ini. Hij weet wat je gaat eten morgenavond. Dia tahu apa yang akan kita makan besok. Hallo? Hij weet alles. Dia tahu segalanya. Ja. En dan vers 12. Laat iedereen daarom die denkt dat hij stevig overeind staat, oppassen dat hij niet valt. Siapa yang menyangka bahwa ia teguh berdiri, hati-hati supaya ia jangan jatuh. Ja. U hebt geen beproevingen te doorstaan die niet voor mensen te dragen zijn. Pencobaan-pencobaan yang kamu alami adalah pencobaan biasa, tidak melebihi kekuatan manusia. Ja? U hebt geen beproevingen te doorstaan die niet voor mensen te dragen zijn. Kamu Die tidak niet- mengalami pencobaan yang tidak melebihi kekuatan manusia. Hallo? Waarom? God is trouw en zal niet toestaan dat u boven uw krachten wordt beproefd. Sebab Allah setia dan ia tidak akan membiarkan kamu dicobai melampaui kekuatanmu. En daarom, God laat het toe, al die beproevingen Karena in itu jouw Tuhan leven. biarkan kita dicobai setiap hari. Hoe moeilijk het ook is, Seberapapun hoe sulitnya, zwaar het ook is, betapapun beratnya pencobaan yang kita je alami, kunt altijd naar de Heer toe. kita selalu bisa datang kepada Tuhan. Hallo? En dat betekent dat je moet ook naar de gemeente Artinya toe. kamu pun harus datang ke dalam Je jemaat. moet ook gaan met wat de geest doet met Kamu de gemeente. harus melakukan apa yang Roh mau. Want je bent in staat om al die beproevingen ook doorstaan. Karena kamu sanggup melawan semua, melampaui semua pencobaan itu. Wie accepteert dat de Heer is mijn herder, Siapa yang menerima Tuhan adalah de goede gembalaku, herder, gembalaku yang baik, ja, dan kun je al die beproevingen doorstaan. maka kita bisa melewati semua pencobaan itu. En God leidt de herders hier op deze wereld. Dan Tuhan pimpin gembala-gembala di dunia ini. Wanneer ik ben geroepen voor een ontmoeting met alle andere pastoors en Waktu saya voorgangers. dipanggil untuk bertemu dengan pastor-pastor yang lain, En daar komen we bijeen als schapen van de Heer. dan kami datang di sana sebagai domba-domba dari Tuhan. Dus in het midden van alle andere pastoren en voorgangers ben ik een schaap. Jadi di tengah-tengah Van de pastor Heer. yang lain, saya adalah domba Tuhan. En dan gaan we luisteren naar één senior pastoor, Dan kami akan mendengarkan hoofdherder. senior pastor. Wij luisteren, wij gehoorzamen Kami het dengar woord. dan kami taati. Maar in de gemeente, Tapi di dalam jemaat, ik ben geen schaap van de Heer alleen. saya bukan domba Tuhan. De herder. Tapi saya adalah gembala. Ja. En dat is de gemeente van de Dan Heer. itu adalah jemaat Tuhan. Dus
De schapen worden geleid. Jadi domba-domba itu dipimpin. Want als je niet geleid kan worden door een herder, Karena jika kita tidak bisa dipimpin oleh gembala, kan je nooit geleid worden door de Heer. kamu tidak Door akan pernah God. bisa dipimpin oleh Tuhan. Wat je ook wil vragen, Apapun yang kamu mau hoe je minta, ook bidt, bagaimanapun kita berdoa, moet je laten leiden door de kita herder. harus dipimpin oleh gembala. Dat is de gemeente. Itu adalah jemaat. Dus voor nieuwe mensen, jonge mensen Jadi hier, untuk orang die muda je leven hebt gegeven aan de Heer, yang sudah memberikan hidupmu kepada Tuhan, dat is de gemeente itu van de adalah Heer. jemaat Tuhan. Ja. Je bent dus niet meer afhankelijk van wie dan ook. Kamu tidak bergantung kepada siapapun juga. Want iedereen moet nu vanaf dat moment, om het nieuwe leven te leiden, Karena untuk menjalankan hidup yang baru, dan moet je zeggen, ik volg Jezus. kita harus berkata, aku mengikuti Yesus. Want Lucas 14 hebben we Nah, gelezen. Lukas 14 kita sudah baca. Ja? Wie niet breekt, ja? Wie niet breekt met de vader en de moeder. Ja? Vers 25. Lucas 14. De grote mensenmenigten trokken met Jezus mee. Hij wendde zich tot hen en zei: Wie mij volgt, maar niet breekt met zijn vader en moeder en vrouw en kinderen en broers en zusters, ja zelfs met zijn eigen leven, kan niet mijn leerling zijn. Ja. Pada suatu kali banyak orang mengikuti Yesus dan dia berkata, jikalau seorang datang kepadaku dan ia tidak membenci bapaknya, ibunya, istrinya, anak-anaknya, saudara-saudaranya, laki-laki, perempuan, bahkan nyawanya sendiri, ia tidak dapat menjadi muridku. Je bent een schaap van de Heer geworden doordat je de Heer Jezus persoonlijk heeft aangenomen als Heer. Kita menjadi domba Tuhan karena kita menerima Tuhan sebagai penyelamat kita. Amen. Pribadi. Jezus heeft jou persoonlijk gered. Yesus menyelamatkan kita secara pribadi. Dan ga naar binnen, naar de reddingsplaats. Mari kita masuk ke dalam tempat keselamatan itu. De reddingsplaats is de stal van de Heer. Itu adalah tempat dari Tuhan. Ja. Als de kerststal toen Jezus werd geboren. Seperti tempat Natal waktu Yesus dilahirkan. In de kerststal dan heb je Jezus in het midden. Dan In de kita kribbe. di tempat itu kita lihat Tuhan Yesus di Ja. dalam palungan. En daar heb je 2 en 3 mensen die geloven in Jezus. Ada 2-3 orang yang percaya kepada Yesus. En dat waren de ouders. Itu adalah orang Papa tuanya, Jozef ya. en mama Maria. Yosef dan Maria. Maar ook de herders. Tapi juga gembala-gembala. Er waren herders van echte herders van Ada schapen. gembala domba Ja. betulan yang datang. Die gingen ook naar binnen. Mereka datang ke dalam. En dan kwamen van verre ook wijze mannen. Dan juga orang-orang yang bijaksana datang dari orang-orang Majus datang Wijs, mengunjungi met Yesus. wijsheid. Mereka punya hikmat. Ja? Wie al deze woorden hoort en ze doen, Siapa yang mendengarkan firman Tuhan dan melakukannya, ze zijn gelijk als mereka wijze. seperti man. orang-orang yang berhikmat. Die bouwt hun huis niet op Yang zand, maar membangun op rots. Rumah mereka tidak di atas pasir, tapi di atas Wie al batu deze karang. woorden en ze horen. Orang Ze zijn yang- gehoorzaamd aan het Siapa yang woord. mendengarkan dan melakukan. Ja? En de wijzen hebben al gehoord, al Dan heel lang orang-orang geleden. Majus itu sudah mendengar. Ze hebben onderzocht de sterren. Mereka melihat bintang. En dan kwamen ze tot ontdekking. Daar op die plek, Dan op mereka Bethlehem, lihat di zou tempat itu di de Bethlehem, ster van Bethlehem hen wijzen. itu bintang itu akan menunjukkan kepada kita. En dat betekent dat ze gingen weg op reis. Dan apa artinya mereka pergi dalam Ze gingen al perjalanan. samen eigenlijk met Jezus Mereka in hun pergi hart. bersama dengan Yesus. Ja. De Messias is al lang geboren in de harten van Mesias die itu sudah wijze dilahirkan. mannen. Wijs als Di Salomo. hati mereka yang Ja. bijaksana seperti Maar Salomo. wijze mannen of mensen die gaan handelen. Orang-orang yang bijaksana mereka akan melakukan Door wijsheid in Punya zich krijg je actie. kracht om te doen. dengan kehikmat yang Je mereka hebt terima kracht om Mereka het punya woord kekuatan te gehoorzamen. untuk melakukan apa yang mereka dengar. Ja. Want, Taat niks, kepada firman Tuhan. want niks is te moeilijk om te doen wat de Heer vraagt. Karena tidak ada yang lebih sulit untuk melakukan apa yang Tuhan minta. Ook die wijze mannen niet. Juga orang-orang Majus itu. Ze reisden door de woestijn. Mereka tijden. menempuh perjalanan yang jauh. Ja, op een droge en warme dagen. Di De hari yang zon panas. straalt. Ja. Matahari bersinar. Maar zij zijn al die beproeving ook doorstaan. Totdat zij echt kwamen bij Jezus. Mereka melewati pencobaan itu sampai mereka Ja. datang kepada Yesus. Ja. Dus allemaal is een afbeelding en gelijkenis van de gemeente. Jadi van semua itu Jezus. adalah gambar dari jemaat Tuhan. En allemaal stelt voor jouw
persoonlijk leven als een christen. Dan itu bercerita tentang kehidupan kita sebagai orang Ya. Kristen. Want uiteindelijk iedereen moet naar die stal van Karena pada Jezus. akhirnya semua harus datang ke kandang domba di mana Tuhan Yesus En dilahirkan. wat heb je daar? Dan apa yang Jezus kita lihat di in ons sana? midden. Yesus. En dat is de eerste gemeente Dan itu van Jezus. jemaat pertama dari Yesus. De leden waren Jozef en Maria, Anggotanya adalah Yosef dan de Maria. herders. Yusuf, Maria, dan para gembala. En mensen kwamen van ver, de wijzen. Dan orang-orang datang dari jauh. Ze Orang-orang kwamen bijaksana. waar 2 of 3 mensen, zegt Jezus. Mereka datang di mana 2 atau 3 In mijn orang. naam ben ik in hun midden. Aku di tengah-tengah mereka. Geloof in Jezus brengt mensen tot hem toe. Percaya di dalam Yesus itu membawa orang-orang kepada Dia. En dit is de weg naar Jezus. Dan ini adalah jalan kepada Yesus. Ja? En ieder die gelooft in Jezus, die moet breken met alles wat je kan belemmeren. Semua orang yang percaya kepada Yesus harus membenci semua hal yang menghalangi dia. Wie mij volgt, ja? Siapa yang mengikut aku? Ja? Volg Jezus met heel je verstand, Mengikuti met je Yesus denken, juga dengan met je pengertianmu, ziel, met je hart. dengan jiwamu Ja? dan dengan hatimu. Ja? Want je moet van Jezus houden. Karena kita harus mengasihi Yesus. Je moet houden van Jezus, amen. Kita harus mengasihi Yesus. Dan kan je houden van ook de pastoor. Dan baru de kita herder. bisa mengasihi gembala. Hallo? Niet omdraaien. Jangan dibalik. Dan heb je kans dat je teleurgesteld wordt. Karena jika tidak kita akan kecewa. Hallo? Houd van Jezus. Kasihilah Yesus. Als je van Jezus houdt, Kalau kamu mengasihi Yesus, dan kun je ook van elkaar hier houden. kita bisa mengasihi satu Jezus dengan yang zegt, lain. leef in vrede. Heb elkaar lief. Yesus katakan hiduplah dalam Er damai is niks sejahtera. boven de Kasihilah liefde van satu dengan Jezus. yang lain. Amen. Tidak ada yang lebih tinggi dibanding kasih Yesus. Want de wereldse, de aardse liefde breekt Karena af. kasih Ja. dunia ini itu bisa dihancurkan. En Jezus zegt, ik ben gekomen niet om vrede te brengen, maar Yesus het katakan, zwaard. aku datang bukan untuk membawa damai, tapi membawa Om pedang. scheiding te brengen Untuk membawa perpisahan. in alles wat ontzettend moeilijk is voor Di mensen. dalam segala sesuatu yang sangat sulit bagi manusia. Ja. Maar dat is ontzettend belangrijk hier. Dan itu sangat penting di sini. Want jouw geloof moet Karena niet afhankelijk imanmu van iemands anders geloof. tidak boleh bergantung dengan iman orang lain. Wie gelooft in Jezus moet niet afhankelijk van ouderlijke geloof. Siapa yang percaya kepada Yesus jangan bergantung Wat hun kepada geloof iman dan ook is. orang De tuamu. Bijbel zegt, God heeft aan een ieder geloof gegeven. berkata, Aan een ieder. Tuhan memberikan kepada setiap kita itu iman. Op een eigen maat. Di Eigen ukurannya maat. masing-masing. Ieder heeft een eigen geloof gekregen. Semua orang punya iman masing-masing. En dat geloof is enough, is genoeg om Dan naar Jezus te Iman komen. itu cukup untuk datang kepada Yesus. Om ook te komen in de gemeente van de Dan Heer. juga untuk datang ke dalam jemaat Tuhan. En daarom wanneer iemand is bekeerd, Nah, oleh En karena itu kalau ada orang bertobat gedoopt met water, dan dibaptis dalam air, en je bent al een nieuwe schepping, kita menjadi ciptaan baru, dan moet je vanaf dat moment zo snel mogelijk in de gemeente van de Heer komen. kita harus datang ke dalam jemaat Tuhan. Want anders er is geen bescherming mogelijk Karena jika tidak, daarbuiten. tidak ada perlindungan bagi kita. Ja. En wij bidden voor mensen in de Dan gemeente, kita berdoa untuk orang-orang di dalam jemaat. opdat wij boodschappen van de Heer ontvangen, Supaya voedsel. kita boleh menerima firman dari Tuhan. En Makanan. daarbuiten krijg je geen voedsel Karena van de di Heer. luar sana kita tidak terima makanan apa-apa. Ook als je luistert naar preken van boodschappen op video, tv Juga kalau enzovoort. kita dengarkan pesan-pesan di dalam TV atau radio, Want de boze geest is heel hard aan het werk. karena si iblis ini sedang Buiten. bekerja. En de mensen, gelovigen zeggen, ik heb 1 herder. Dan orang-orang percaya berkata, aku punya Jezus satu is mijn gembala. herder, de goede herder. Yesus adalah gembalaku yang baik. En waar is de herder in deze wereld? Dan di mana gembala di dunia ini? Nee, alleen maar 1 herder. Cuma ada satu gembala. Dat kan niet. Itu tidak bisa. Elke gelovige heeft een herder in deze wereld. Setiap orang percaya punya gembala Er di is maar dunia 1 goede juga. herder daar in de Hanya ada hemel. satu gembala yang baik di Wie surga. gelooft in Jezus Siapa yang percaya kepada Yesus moet geleid worden door 1 herder in deze wereld. harus dipimpin oleh seorang gembala di En dunia dat is ini. de kerk van de Dan Heer. itu adalah jemaat Tuhan, Ja. gereja Tuhan. Als je luistert naar wie dan ook daarbuiten,
Kalau kita dengarkan kepada siapapun di luar Oh, ik sana. kijk op tv, kijk naar die preken van die pastoor, die herder Mungkin daar. kita bisa lihat, oh itu bisa dengar khotbah gembala itu, gembala A, B. Maar dat is jouw herder niet. Tapi itu bukan gembalamu. Dat is jouw herder niet. Itu bukan gembalamu. Je bent zijn schaapje niet. Kamu bukan Halo? dombanya dia. Je bent die schapen van die herder niet. Kamu bukan domba dari gembala itu. Hé, pastoor. Kasih salam, halo pastor. Oh ja, nee, maar waar kom je vandaan? Volgens mij, je bent mijn schaapje niet. Kamu bukan domba saya. Ik ken je niet. Saya nggak kenal kamu. Je komt niet in mijn gemeente. Kamu tidak datang kamu tidak masuk ke dalam jemaatku. Oh ja, ja, maar ik heb een herder in de hemel. Oh, tapi saya punya satu Yesus. gembala di surga, Yesus. Oh ja, ga maar naar kerk Jezus dan. Ya udah pergi aja ke gereja Ga maar Yesus. naar hem. Pergi ke dia, Luister naar hem. dengarkan dia. Nee, dat klopt niet. Itu tidak benar. En de wereld, de geest, de boze geest is heel gemeen. Dan si iblis itu sangat jahat. En mensen leven bedrogen door die geest. Orang-orang Luister itu naar die geest. Mendengarkan roh itu. Mensen trouwen en hertrouwen. Orang-orang menikah dan menikah lagi. In de wereld, de mensen zijn getrouwd om weer te gaan scheiden. Di dunia ini orang-orang menikah supaya mereka bisa bercerai lagi. Hallo? Dat is de wereld. Itu adalah dunia. Ik ga trouwen Aku mau menikah, en waarom? Ja, ik kan toch wel laten scheiden. mengapa kan nanti bisa cerai lagi? Dat is wat de wereld doet. Itu yang dunia lakukan. Ik ga naar die gemeente, Aku mau pergi ke gereja itu. maar waarom? Ja, ik kan toch weer Mengapa? later weer weggaan. Saya kan bisa pergi lagi nanti. Ik kan weer naar een andere gemeente. Saya bisa pergi ke jemaat lain. Luister, ga niet mee met die geest van de wereld. Jangan ikut-ikut roh dari dunia. Je kan niet groeien. Kamu tidak bisa bertumbuh. Ja. Dan word je de bonsai van alle bonsai. Kita menjadi bonsai, tidak bisa bertumbuh, tidak besar. Ja. Je zult geen vrucht dragen. Tidak akan bisa menghasilkan buah. Ja. Ik vertel hier de waarheid. Saya ceritakan kepada saudara kebenaran Ya. dari Tuhan. Opdat iedereen in vrijheid leeft. Supaya setiap orang boleh hidup dalam kebebasan. Wie mij volgt, Siapa yang mengikuti aku, maar niet breekt met zijn vader en moeder. dan dia tidak membenci bapaknya, ibunya. Laat je geloof niet afhankelijk van wie dan ook. Jangan biarkan imanmu bergantung pada siapapun juga. Ook niet de man en de vrouw, hier staat het. Maar Juga. ook niet van de kinderen. Tidak dengan istri dan suami atau anak-anak. Mensen zeggen tegen mij, Orang-orang berkata kepada saya, heel veel. banyak orang, Mijn kinderen willen niet meer naar de kerk. anak-anak saya nggak mau datang ke gereja. En daarom blijven we ook thuis. Makanya saya juga di rumah aja nggak ke gereja. En mijn man wil niet naar de kerk. Suami saya nggak mau pergi ke gereja. Dan vandaag ga ik ook niet naar de Hari ini kerk. saya juga nggak ke gereja. En helaas, heel veel mensen die gedreven zijn uit Indonesië, mijn geboorteland. Banyak Gedreven in de orang geest. yang bersemangat di Ze Indonesia. dienen de Heer, Mereka melayani zeggen Tuhan, ze. kata mereka. Maar in Nederland, hun geest is uitgedoofd. Tapi di Belanda roh mereka padam. Ja, omdat zij zijn getrouwd met ongelovige Karena mannen. mereka menikah dengan orang yang tidak percaya. Daar in Jakarta, in Indonesië, ze leven voor de Dan Heer. di Indonesia mereka hidup Ik untuk was voor Tuhan. actief voor de Heer. Dulu saya Ik aktif diende. buat Tuhan. In Sangkoor. Saya melayani Tuhan. En allerlei bedieningen, zondagschool, Dan dit en semua dat, pelayanan. evangelisatie. Semua bagian-bagian di gereja saya pernah layani. Maar de eerste zullen de laatste zijn. Tapi yang terakhir akan menjadi yang De pertama. laatste zullen de eerste zijn. Dan yang pertama akan menjadi yang En hier kom terakhir. ik tegen allerlei mensen. Dan di sini kita bisa melihat banyak orang. Ze leven niet meer voor de Heer. Mereka tidak hidup bagi Tuhan. Ze zijn gestorven. De Mereka geest mati. is Roh mereka uitgedoofd. itu mati dan terpadamkan. Want gelovigen kunnen niet samenspannen met de gelovigen. Ongelovigen. Karena orang-orang yang percaya tidak bisa bergaul dengan orang-orang Dus tidak twee dingen percaya. kan gebeuren. Jadi dua hal Altijd. bisa terjadi. Of je gaat het vuur daar aansteken, die doof is. Atau kita bisa memberikan api juga di Of mana apinya jouw padam. vuur wordt Atau uitgedoofd. justru api kita yang menjadi padam. Waarom ga je niet meer? Ja, mijn man wil niet, dus Maka ik ga niet. kamu kenapa nggak ke gereja lagi? Suami saya nggak mau ke gereja, saya nggak ke gereja juga. Die kan Jezus niet volgen. Itu tidak bisa mengikuti Die kan Yesus. Jezus leerling niet zijn. Tidak bisa menjadi murid Je moet Yesus. breken met alles. Kita harus benci segala sesuatu. Met je hobby, met je Dengan hobi werk, kita, pekerjaan, met je studie, studi, met alles wat je doet vandaag de dag, dan met je semua yang baan. kita lakukan saat ini. Niet dat je dat alles moet Pekerjaan verliezen, kita.
Bukan berarti kita harus kehilangan segalanya. Nee, alles wat je belemmert om bij Jezus te, Tapi te semua yang komen, menghalangi kita untuk datang kepada je moet Yesus, breken kita met die harus dingen. patahkan itu benci itu semua. Ja, maar ik ben het toch vergeten vandaag. Ik Saya wil lupa hari een ini. eitje meenemen. Saya mau bawa telur. Ja. Ik wil laten zien als ik breek dat eitje. Saya mau kasih lihat kalau saya pecahkan telurnya. Als je een eitje breekt, Kalau kita pecahkan telur, dan gaat er al die vulling allemaal eruit. isinya keluar. Het is een goed vulling. Itu isi yang baik. Maar goed of niet goed, die gaat eruit. Baik atau tidak baik, itu akan Dan keluar. heb je een lege schalen. Dan kita punya kerangka yang kosong. Ja. Telur Leeg. kulit ayam yang kosong. Maar die moeten ingevuld worden met iets nieuws. Dan itu harus diisi dengan sesuatu yang baru. Ja. En dan kan je Jezus volgen. Maka kita bisa ikuti Yesus. Want die lege schaal moet Jezus volgen. Karena itu telur ayam yang kosong harus mengikuti En dan Yesus. ga je allerlei nieuwe dingen leren. Dan kita belajari hal-hal yang baru. En dat eitje wordt weer opnieuw gevuld. Dan telur itu akan diisi lagi dan diisi Ja. lagi. Met de kracht van boven. Dengan kekuatan dari surga. Met de voetstappen van Jezus. Dengan langkah Tuhan Yesus. Kijk, let op hoe je wandelt. Elke stap Perhatikan in je bagaimana leven. kita berjalan setiap langkah dalam kehidupan kita. Ja. Want alles kan ons belemmeren om bij Karena Jezus segala te sesuatu komen. bisa menghalangi kita untuk datang kepada Yesus. En je kan niet, je bediening kan niet afhankelijk zijn van de mensen. Dan pelayanan kita tidak bisa bergantung kepada manusia. Ik dien hier niet omdat mijn hele familie ook de Heer dienen. Saya tidak melayani di sini karena semua keluarga saya melayani di Zij sini. dienen niet omdat ik ook dien de Heer. Mereka tidak melayani karena saya melayani. Nee, omdat ze zelf ook voor gekozen. Tapi Ik karena wil mereka leven pilih voor de sendiri. Heer. Aku mau hidup bagi Tuhan. Ja. Vanaf het begin, vanaf de eerste dag, vanaf de eerste tijd, Dari mulai hari yang pertama, maak je volledig klaar. Ik volg Jezus. kita siapkan diri kita ikuti Yesus. Maar wie Jezus volgt, Siapa yang mengikuti Yesus, dan leer echt ook het hele leven van Jezus te volgen. dan kita harus Hele leven belajar lang. mengikuti Yesus sepanjang hidup kita. Waarom? Iedereen is geboren als een mens zoals Jezus. Mengapa setiap orang itu dilahirkan seperti Yesus? Omdat Jezus is geboren ook als ieder mens, Karena ieder Yesus baby. juga dilahirkan seperti Vanaf semua 12 baby. jaar leeftijd, Dari mulai umur 12 hij tahun. weet meteen, dat is mijn plek. Dia tahu In itu mijn adalah vaders tempatku huis. dalam rumah Bapa. En dat moet een ieder van ons doen. Dan itu yang harus setiap kita lakukan. Volg de Heer. Ikuti Yesus. En blijf doen zoals wat je gelooft. Dan terus lakukan seperti yang kita percayai. En het breken hier gaat niet samen zonder je kuisen Dan membenci opnemen. yang dikatakan di Lukas 14 itu berjalan bersama-sama dengan memanggul salib Ya. kita. Want dat is de sleutel om te laten leiden door de geest. Karena itu adalah kunci supaya kita bisa dipimpin oleh roh Tuhan. Hallo? Laat je leiden door de Heilige Biar kita Geest. dipimpin oleh roh Tuhan. Verlang meer naar de geest. Rindukan lebih dari roh Waar Tuhan. is de Heilige Geest? Di mana roh Ja. Tuhan? Maar volg wel de gemeente. Ikuti jemaat Tuhan. Ja? Want de Heilige Geest leidt ook de herder. Karena Roh Kudus juga memimpin gembala. Want anders wie leidt mij? Karena siapa kalau nggak yang memimpin saya? En anders wie leidt de gemeente van de Siapa yang Heer? memimpin jemaat Tuhan? Ja? En daarom de gemeente moet ook volgen alle voetstappen wat de Heer doet, ook in de gemeente. Karena kita harus mengikuti apa yang Tuhan lakukan dalam jemaat. Ja? Want wie geleid wordt door de geest, Karena siapa yang dipimpin oleh Roh Tuhan, die leidt in eenheid. itu dipimpin dalam suatu kesatuan. Hallo? Jezus zegt, ik ben de wijnstok en Yesus jullie zijn de katakan, aku ranken. adalah pokok anggur dan kalian adalah De ranting-rantingnya. ranken komen bij elkaar. Ranting-ranting itu datang berkumpul Bij wie? bersama-sama. Niet bij iemand van ons hier. Bukan pada satu En orang niet dari bij, kita, bij de pastoor. dan juga tidak datang kepada Nee, pastornya, bij Jezus in tapi het datang midden. kepada Yesus yang ada di tengah-tengah Wij kita. komen bij elkaar. Kita datang berkumpul Wij bersatu. blijven bij Jezus Kita in hidup ons. bersama-sama dengan Yesus di tengah kita. En dan alles wat goed is voor ons, Dengan segala sesuatu yang baik bagi kita, zal het gebeuren. itu akan Bij ieder. terjadi. Je zult leven in hem. Kita akan hidup di dalam Dia. Ja. Maar wie niet zijn kruis draagt en mij op mijn weg volgt, kan niet mijn leerling zijn. Barang siapa yang tidak mau memikul salibnya, tidak bisa menjadi muridku. Ja. We kunnen niet Jezus leerling worden. Kita tidak bisa menjadi murid Yesus. Want je moet accepteren, er is een kruis Karena kita harus dat terima. past bij jou. Ada salib yang cocok bagi kita. Dat is precies voor jou. Itu cocok bagi Halo? kita. Hanya Dat bagi is kita. Alle beproevingen en verzoekingen Semua bij elkaar. cobaan yang datang.
Maar hebben we al gelezen? Tapi apakah kita sudah baca? God heeft de kracht gegeven Tuhan dat wij berikan niet kekuatan boven onze kracht. Ja, beproevingen. bahwa pencobaan yang kita alami tidak melebihi kekuatan kita. Het is genoeg voor jouw kracht. Itu cukup bagi kekuatan kita. Je hebt de kracht om door te staan. Kita punya kekuatan untuk melewati semua pencobaan itu. Hallo? Luister, geloof in Dengarkan mij. dan percaya. Geloof in mij. Percaya wat ik kepada zeg. saya apa yang Je saya denkt nu, katakan. het is zwaar, het is te moeilijk. Mungkin saudara pikir terlalu susah Omdat je gelooft in je eigen zelf. karena kamu percaya kepada dirimu sendiri. Geloof in de voedsel, geloof in het woord. Tapi dat ik percaya deel. kepada firman Tuhan. Opdat een ieder leeft naar God. Supaya setiap orang itu bisa dipimpin kepada Tuhan. Maar dan moet je wel accepteren. Kita harus Geloven. terima, percaya. Je accepteert de voeding die Kita terima de herder ook makanan geeft yang hier. diberikan oleh gembala. Ieder spreker, of elke spreker is een herder. Tidak semua pengkhotbah itu adalah gembala. Iedereen die spreekt, ook gastspreker, maar die zijn geen herders. Semua yang berkhotbah belum tentu gembala. Je hebt maar één herder. Kalian cuma Minimaal punya één. satu gembala, Minimaal één. paling tidak satu. En God zegt dat die zijn aangesteld om Tuhan katakan elke mereka gelovige en ditetapkan elke heiligen, de heiligen toe te rusten. untuk memperlengkapi semua orang-orang percaya, orang-orang kudus. Efezus 4. Efesus 4. Opdat wij leven en ontdekken wie Jezus de volmaakte mens is. Supaya kita bisa mengetahui siapa Yesus, manusia yang sempurna itu. Niemand kan dus het lichaam van Christus bouwen Tidak ada yang bisa membangun tubuh Ja. Kristus zonder deze mensen die zijn aangesteld door de tanpa Heer. orang-orang ini yang ditentukan oleh Tuhan. En vers 11, Efesius 4, vers 11. Hij is het die apostelen heeft aangesteld en de profeten, evangelie, verkondigers, herders en leraren. Ialah yang memberikan baik rasul-rasul, nabi-nabi, pemberita Injil, gembala-gembala dan pengajar-pengajar. Hij, Dia, wie? Tuhan, Jezus. Yesus Kristus. Jezus heeft al deze dienaren van de Heer over de hele wereld aangesteld. Yesus yang menetapkan orang-orang pelayan-pelayanan ini di seluruh dunia. Waar al deze dienaren van de Heer ook aanwezig zijn, daar zijn kerken. Di mana pelayan-pelayan Gemeenten. Tuhan itu hadir, disitulah ada gereja Tuhan. En de eerste die de gelovigen zien, Dan yang pertama yang orang percaya lihat, dat zijn de herders. itu adalah gembala. Ja. Velen van ons hebben nooit een apostel gezien. Banyak orang dari kita tidak pernah melihat rasul, Velen hebben geen profeten gezien. juga tidak pernah melihat nabi, Velen hebben waarschijnlijk ook nog geen evangelisten gezien. atau tidak Hoewel melihat zij berita kwamen al Injil. hier ook te spreken. Ja. Maar velen van ons hebben wel herders. Tapi banyak dari kita sudah melihat gembala, Pastoor of voorgangers. Pastor. Ja. Maar ook leraren. tapi juga guru-guru, pengajar. Vooral die twee die zijn actief in de gemeente. Gembala dan pengajar itu aktif dalam jemaat. Want de gemeente moet geleid worden door deze twee dienaren. Karena jemaat itu harus dipimpin oleh gembala dan Die pengajar zijn werkzaam in de gemeente. yang bekerja dalam jemaat. Ja. Als eerste de herders. Yang pertama gembala, En daarna leraren. dan setelah itu Ja. pengajar-pengajar. Want de schapen van de Heer moeten leren. Karena domba-domba Tuhan harus belajar. Je kunt de Bijbel niet zelf leren. Kita tidak bisa belajar Alkitab sendirian. Je moet geleid worden. Kita harus dipimpin. Ja. Bestuderen betekent niet dat je zelf alles zelf moet dus erachter komen. Mempelajari itu bukan berarti kita harus belajar sendirian, kita cari tahu sendirian. Want iedereen heeft de wijsheid en inzicht niet gekregen. Karena tidak semua orang mendapatkan hikmat itu. Ja. Alleen de herders en de leraren hebben die wijsheid en inzichten gekregen Hanya van de gembala Heer. dan pengajar yang menerima hikmat dari Allah. Zoals Salomo. Seperti Salomo. Salomo is aangesteld door God Salomo ditetapkan oleh Tuhan om het land Israël te besturen. untuk menjalankan En kepemimpinannya deze sebagai mensen Raja zijn Israel. aangesteld door de Heer, Dan orang-orang ini door ditetapkan oleh God, Tuhan, niet door een mens, bukan oleh manusia, om de gemeente te leiden. untuk memimpin jemaat. Die ene, de herders moeten zorgen voor de schapen.
gembala itu mengasuh domba-dombanya, menjaga domba-dombanya. En de leraren moeten dus de schapen leren, Dan onderwijzen. pengajar itu mengajar dombanya. Want je kunt niet zelf bestuderen. Karena kita tidak bisa belajar sendiri. Want de schapen hebben de wijsheid en inzicht niet. Karena dombanya itu tidak punya hikmat. Om de Bijbel te doorgronden. Domba-domba tidak punya hikmat untuk mempelajari firman Tuhan. Want als je die wijsheid en inzicht hebt gekregen, Karena kalau kamu punya hikmat itu, dan ben je een leraar kamu akan menjadi pengajar of een herder. atau menjadi gembala. En die moeten wel dus een gemeente leiden. Nah, itu harus mereka yang harus memimpin jemaat. Als iemand groeit Kalau seseorang bertumbuh en God roept hem aan ook Dan Tuhan panggil dia. om te herderen, untuk menjadi gembala, dan zal die dus ook de wijsheid en inzicht ontvangen hebben. dia pun akan menerima hikmatnya. Die zal ook ergens dus een nieuwe gemeente bouwen. Dia pun akan membangun Ja. jemaatnya, jemaat Want- Tuhan. Want God de Heer werkt niet zonder die mensen. Karena Tuhan tidak bekerja tanpa orang-orang ini. En zo om de heiligen toe te rusten voor het werk in zijn dienst. Untuk memperlengkapi orang-orang kudus bagi pekerjaan Zo wordt pelayanannya. het lichaam van Christus opgebouwd. Bagi Totdat pembangunan wij tubuh allen Kristus. samen door ons geloof en door onze kennis van de Zoon van God, van Jezus, een eenheid vormen. De eenheid van de volmaakte mens, van de tot de volle wasdom gekomen, volheid van Christus. Sampai kita semua mencapai kesatuan iman, pengetahuan yang benar tentang anak Allah, kedewasaan penuh dan tingkat pertumbuhan yang sesuai dengan kepenuhan Kristus. Hallo? Iedereen moet dat niveau bereiken. Tiap orang harus menjangkau Luister. level ini. De schapen, jullie moeten dit niveau bereiken. Domba-domba, semua domba harus sampai kepada tingkat ini. En hebben we bereikt? Apakah kita sudah mencapai Heb je tingkat ini? bereikt? Apakah kita sudah mencapai tingkat ini? Er is maar ja of nee. Hanya ada jawaban ya atau tidak. Ja, dan ken je Jezus door en door. Maka kita akan mengenal Yesus. Ja, Sungguh-sungguh dan mengenal ga je Yesus. echt dingen doen zoals Jezus. Ja. Kita akan lakukan sesuai dengan yang Yesus En mau. dit is waarvoor Jezus ons geroepen heeft. Karena inilah mengapa Volgt Yesus mij. memanggil kita. Volgt mij. Ikuti aku. En Johannes 13, Dan Yohanes 13, Petrus werd op de proef gesteld. Petrus dicobai. Johannes 13, vers 36. Yohanes 13 ayat 36. Het was een hele zware, moeilijke tijd voor Petrus. Petrus mengalami waktu-waktu yang sulit. Dit is het moment dat Jezus teruggaat naar de Vader. Ini adalah waktu di mana Tuhan Yesus akan kembali kepada Bapa. Ja? Hij vertelde dat hij dus terug naar de hemel gaat. Dan dia kembali ke surga. Ja? Vers 33 lezen we eerst. Kinderen, ik blijf nog maar een korte tijd bij jullie. Ayat 33, Tuhan Yesus berkata, anak-anakku hanya seketika saja lagi aku bersama kamu. Hij noemde de leerlingen hier, anders dan vele anderen, kinderen. Dia panggil murid-muridnya anak-anak. Wie waren dat? Siapa itu? Kevin, Lea, Apakah mereka Kevin Samuel, dan Lea? Jeremy, Jonathan, Dennis? Nee, Anak-anak kecil? dat waren Peter, Snippe, Mereka adalah orang-orang Maximina, dewasa. Om Peter, Mirella. Maximina, Hallo? Mirella, ook Emil. juga Emil. Wie nog meer? Wie wil genoemd worden? Siapa yang mau dipanggil Dat waren de anak-anakku? kinderen van God. Mereka adalah anak-anak Tuhan. En Jezus noemde hen nu Dan kinderen. Yesus panggil mereka Want hij gaat terug anak-anakku. naar de Vader. Karena dia akan kembali Dus kepada hij Bapa di brengt het surga. verband nu. Ik ga naar de Vader. Jullie zijn de kinderen van de Dia membawa Vader. satu hubungan antara Bapa di surga dan murid-muridnya, yaitu Jezus sebagai wil duidelijk anak-anak. maken. Jullie behoren toe tot de Vader. Yesus mau berkata, Mijn kamu Vader. adalah anak-anak Bapakku di surga. You belong not only to me. Je behoort niet alleen maar aan mij toe, Kamu zegt bukan hanya Jezus. saja milikku, Want je bent mijn leerling karena en kamu adalah discipelen. muridku, Maar omdat ik terug naar de Vader ga, jullie zijn nu kinderen. tapi karena aku kembali kepada Bapa, kamu adalah anak-anak Bapa. Jezus brengt de scheiding tussen hem en de Vader. Yesus bawa suatu pemisahan antara dirinya dan Ja. Bapa. En dan, kinderen, ik blijf nog maar een korte tijd bij jullie. Jullie zullen me zoeken, maar wat ik tegen de Joden gezegd heb, zei ik nu ook tegen jullie.
waar ik heen ga, daar kunnen jullie niet komen. Dia katakan kamu De akan hemel, mencari aku bedoelt hij. seperti yang dikatakan orang Yahudi. Ke tempat aku pergi tidak mungkin kamu datang. Ja? Ze zijn nog niet in de hemel, ze waren nog Mereka niet belum klaar di voor de surga. hemel. Mereka belum selesai. Ja? Waarom? De belofte van de Vader is nog niet gekomen, de Heilige Kenapa? Geest. Karena Roh Kudus belum datang. Jezus wil niet dat zij dus naar de hemel zijn gegaan zonder de Heilige Geest. Yesus tidak mau dia pergi ke surga tanpa Roh Kudus. Want ze moeten eerst werken voor God. Karena murid-muridnya harus Ze moeten bekerja eerst geleid untuk worden Tuhan. door de Geest. Mereka harus dipimpin oleh Roh Kudus. Hallo? Moet. Harus. Niet meer door Jezus. Bukan lagi dipimpin Yesus, Nee, door de Heilige tapi Geest. dipimpin Roh Kudus. Dus jullie moeten geleid worden door de Jadi Geest. kalian harus De Geest. dipimpin oleh Roh Kudus. Ik geef jullie een nieuwe gebod. Kuberikan perintah yang baru. Ja? Nou, nieuw. Baru. Het is niet nieuw voor ons. Itu tidak baru bagi kita. Zo hoort het. Begitulah seharusnya. Heb elkaar lief. Ja? Supaya kamu saling mengasihi. Zoals ik jullie heb lief gehad. Sama seperti aku mengasihi kamu. Wat betekent heb elkaar lief? Apa artinya mengasihi? Dat je bij elkaar hoort. Bahwa kamu memang harusnya bergabung bersama-sama. Hallo? Dat je samenkomen. Bahwa kita berkumpul bersama-sama. Dat je naar binnen gaat, naar de Bahwa gemeente. kita masuk ke dalam jemaat. Dat je niet gaat te zwerven. Bahwa kita tidak melayang-layang, berkeliaran di luar. Hallo? Heb elkaar lief. Kasihlah Als een satu dengan yang gezin. lain. Waar de Seperti vader keluarga. thuis is. Di mana Ja. Bapa itu ada di rumah. Want elke christen moet naar een gemeente. Karena setiap orang Kristen harus datang kepada dalam Ja. jemaat. Want zo alleen kan je elkaar lief hebben. Karena begitulah, dengan begitu kita bisa mengasihi satu dengan yang lain. Ik hou niet van de buurman. Saya tidak mengasihi tetangga saya. Soms komen ze langs, Kadang-kadang mereka mampir, ja, maar ze blijven niet binnen. tapi mereka tidak diam di dalam. Want ze horen niet thuis. Karena mereka tidak tinggal di Ja. rumah saya. Dan geef ik ook niet iedere keer eten. Saya juga nggak kasih makan setiap kali. Ik verwacht ook geen eten. Saya juga nggak mengharapkan makanan dari mereka. Want we horen niet bij elkaar. Karena kami tidak bergabung menjadi satu keluarga. En zo is ook hier een kind van God hoort thuis. Dan begitu juga di sini, setiap anak-anak Allah adanya di rumah. Ja. Dus ga niet zwerven zoals veel christenen Jadi daar jangan berkeliaran rondzwerven seperti daarbuiten. banyak orang-orang Kristen yang lain. God heeft jou gered niet om te zwerven. Tuhan menyelamatkan kita bukan untuk supaya kita berkeliaran. Hallo? Wij zijn geen zwerver. Kita bukan pengemis yang berkeliaran. Er zijn geen christelijke zwervers. Tidak ada Kristen, orang-orang Kristen yang berkeliaran. Maar helaas, er zijn er wel zelf daklozen. Tapi Christelijke bahkan banyak orang-orang daklozen. Kristen tidak punya rumah. Ze hebben geen dak boven hun hoofd. Mereka tidak punya atap di atas kepala mereka. Maar dat is niet de wil van Dan God itu de bukan Vader. kehendak Tuhan. Ja. Ga naar binnen, ja, en leef. Masuk ke dalam jemaat dan Ja. hidup. Omdat je elkaar lief hebt. Supaya kita bisa mengasihi satu dengan yang lain. Zoals ik jullie heb lief gehad, zo moeten jullie ook elkaar lief hebben. Sama seperti aku telah mengasihi kamu, demikian pula kamu harus saling mengasihi. Want dit is de beproeving. Karena ini adalah pencobaannya. Aan jullie liefde voor elkaar zal iedereen zien dat jullie mijn leerlingen zijn. Bahwa kamu adalah, dan dengan demikian semua orang tahu bahwa kamu adalah murid-muridku. Hallo? Dat is de test. Itu adalah tesnya. Of je inderdaad gered bent door de liefde van Apakah kita Jezus. diselamatkan oleh kasih Allah? Hallo? Als iemand gered is door de liefde Kalau van seseorang Jezus. diselamatkan oleh Iemand kasih is Allah, gered van het oude ada orang yang leven. diselamatkan door al dari onze hidup yang zonden. lama, dengan dosa dari En al dosa-dosa onze mereka, zwakheden. semua kelemahan mereka. Want Jezus kent alles. Karena Yesus mengenal Jezus segala kent al onze sesuatu. zonden en Yesus zwakheden. tahu kelemahan dan dosa kita. En ieder moet zeggen, ik belijd mijn Dan zonde. setiap orang harus berkata, aku Ja. akui dosaku. Je hoeft niet meer te vragen om vergeving. Kita tidak perlu lagi bertanya pengampunan. Nee, Jezus zegt, je moet belijden. Yesus katakan, kamu harus akui. Hallo? Belijden eerst. Akui. En een gelovige die vragen om vergeving, Dan orang-orang Kristen yang meminta pengampunan, ze weten vaak niet waarvoor. seringkali mereka tidak tahu untuk apa. Belijdenis betekent Pengakuan dat je weet precies waar is mijn fout. waktu kita mengakui, kita tahu persis di mana kesalahan kita. Wat is mijn fout? Wat is mijn zonde? Precies daarvoor moet ik vergeven Apa worden. dosaku yang harus aku minta pemaafan, pengampunan. Ja? Beleid elkaar zonde. Akui dosamu. Opdat jullie genezen worden, zegt de Supaya kita Heer. disembuhkan. En dan Simon Petrus vroeg hier, waar gaat u naartoe, Heer? Jezus antwoordde, Simon Petrus berkata, Tuhan kemanakah engkau pergi? waar gaat u naartoe, Heer?
Kamu mau kemana Tuhan? Jezus zegt, ik ga ergens naartoe waar jij nog niet kunt komen. Yesus Later katakan, zul je mij volgen. ke tempat aku pergi engkau tidak dapat mengikuti aku, tapi nanti engkau akan mengikuti aku. En Petrus zegt, waarom kan ik nu niet volgen? Petrus berkata, Tuhan kenapa aku tidak bisa mengikuti engkau sekarang? Loh, Jezus, waarom kan ik niet nu? Kenapa nggak bisa aku ikut kamu sekarang Tuhan? Ik wil mijn leven voor u geven, Aku zei akan memberikan Petrus. nyawaku bagimu. Maar Jezus zei, Yesus katakan, jij je leven voor mij geven? nyawamu akan kau berikan bagiku. Als ik Jezus was, wahahaha, Petrus. Mungkin kalau saya jadi Yesus, saya tertawakan si Ja, gelukkig, ik Petrus. ben Jezus niet. Tapi saya bukan Als Yesus. ik, wahaha, Petrus. Saya akan ketawakan dia. Jij je leven voor mij Kamu mau berikan geven? nyawamu bagiku? En wat zei Jezus? Waarachter, ik verzeker je. Yesus katakan sesungguhnya, aku berkata kepadamu, Nog voor de haan kraait, sebelum ayam berkokok, ja, nog voor de haan sebelum ayam kraait, berkokok, ja, zul je mij 3-maal verloochenen. engkau telah menyangkal aku 3 kali. Waarom 3-maal? Mengapa 3 kali? 3 scheepsrecht. 3 kali itu bahasa Belanda. 3 3 kali. verzoekingen. 3 pencobaan. Ja. 3-maal dat je uiteindelijk bent doorstaan. 3 kali kita bisa melewati pencobaan. Ja. Want 1 keer is niet genoeg. Karena 1 kali tidak cukup. 3 keer moet je dus Tapi 3 leren kali beproefd worden. kita harus belajar dicobai. Hallo? 3 keer. 3 kali. Ja. 1-maal, geef het niet op. 1 kali tidak cukup. 2 keer, geef het niet 2 op. kali jangan menyerah. Laat je echt overwinnen. Biarkan Die kita boleh beproeving. menang dari pencobaan Ja. itu. Vandaag wil ik geen Bijbel lezen. Hari ini saya Ik nggak mau ben baca te firman moe, Tuhan, ik ben saya te zwaar, kecapean. bla bla bla. Saya terlalu capek. Ik heb veel aan mijn hoofd. Saya banyak Ja. pikiran. En sommige mensen helaas zeggen zo, maar Banyak Jezus orang- kent mijn hart. Tapi Jezus banyak weet orang wie yang ik ben. tahu, oh Tuhan kenal hati Luister, saya dat kok. is bedrog, dat is de Itu geest van de duivel. bohong. Itu roh si iblis. Ja, Jezus kent mij. Yesus kenal saya. Jezus weet mijn zwakheid. Yesus tahu kelemahan saya. Daarom, hij begrijpt mij. Karena itu dia mengerti saya. Dus het is niet erg om niet naar de gemeente Jadi te nggak apa-apa gaan. untuk Luister, dit nggak is datang echt gebeurd. kepada jemaat. Ik vertel de Itu benar-benar waarheid. terjadi. Ik vertel de waarheid hoe de duivel werkt Saya vandaag de ceritakan dag. bagaimana si iblis Ik heb de bekerja. wijsheid en inzicht van de Heer Saya gekregen punya om iedereen te helpen redden. Saya dapatkan hikmat dari Tuhan untuk menyelamatkan setiap kita. En die mensen zeggen van, het is niet erg om 1 dag Bijbel te lezen. Dan orang-orang berkata, nggak apa-apa kok kalau nggak baca sehari. Jezus weet ook. Yesus tahu juga kok. Ik heb geen tijd vandaag, hij begrijpt Saya mij. nggak punya waktu hari ini. Luister, dat is jouw vlees, dat Itu is jouw kedagingan eigen kita. wil. Itu keinginan kita juga sendiri. Ik hoef niet te vasten. Nggak usah puasa lah ya hari ini. Niemand weet dat Nggak ik ada yang niet tahu vast. kalau saya nggak puasa. En mijn pastor weet ook niet. Gembala saya juga nggak tahu. Hallo? Hallo? Waar of niet waar? Benar atau tidak? Ik weet niet inderdaad. Saya nggak tahu. Maar ik weet wel dat sommige mensen niet hebben gevast. Tapi saya tahu beberapa orang nggak puasa. Ik moet wel bellen, dan kom ik wel erachter. Kalau saya telepon saya datang. Maar ik ga nooit bellen. Tapi saya nggak pernah telepon. Ik ga nooit bellen. Saya tidak telepon, tidak lakukan itu. Dat is jouw eigen Itu verantwoordelijkheid. tanggung jawabmu sendiri. Want wie geleid wordt de geest, Karena siapa yang dipimpin Luister. oleh roh, zoals de geest ook de gemeente leidt. seperti juga roh memimpin jemaat. Als je dat niet vertrouwt, Kalau kita tidak percaya itu, dan heb je een probleem. maka kita punya masalah. Dan hoef je niet in deze gemeente te zitten. Kamu tidak usah duduk di sini di De jemaat geest ini. van God leidt ons. Roh Tuhan Die memimpin geeft kita, voedsel en voeding. memberikan makanan Opdat wij onberispelijk mogen leven Supaya kita voor boleh hem, hidup kudus zuiver bagi en Dia. toegewijd. yang selalu mengabdikan diri Opdat kita wij in de kepadanya. gemeente mogen leren vergeven en Supaya vergeven kita worden. boleh belajar untuk memaafkan, minta maaf. Dat wij dagelijks ook gaan leren bidden. Bahwa setiap hari kita belajar En berdoa. ook bidden zoals Jezus. Dan juga berdoa seperti Yesus. Onze Vader in de hemel. Berkata, Bapa kami di dalam surga. Mensen die daarvoor bidden, bidden niet tussen 2 kerken. Tapi Nee. orang yang berdoa seperti itu, mereka tidak berdoa di Onze antara dua Vader, dat gereja. zijn gelovige kinderen Dikatakan van Bapa God kami dalam surga, in die kerk, in de Itu adalah gemeente. orang-orang percaya dalam jemaat itu. Want je weet wie je broeder en je zuster. Karena kita tahu siapa saudara-saudara kita. Je hebt geen broeder en zuster die andere gemeente. Kita tidak punya saudara-saudara di jemaat lain. Die ken je niet, ze kennen jou niet. Mereka tidak kenal kita. Hé, broeder en zuster. Saya nggak bisa bilang, saudaraku.
Sorry, ik ken je niet. Saya nggak kenal kamu. Ja, ik kom van die gemeente. Oh, oké. Saya dari jemaat itu. Als je veel vertelt, dan begrijpen ze wel. Kalau kita ceritakan dengan banyak, mereka Maar in mungkin het begin mengerti. helemaal niet. Ya, mungkin mereka nggak langsung kenali Pas otomatis. later, oké, wij zijn broeders in de Heer. Baru setelah kita cerita, oh ya kamu saudaraku Maar di je dalam gaat niet Tuhan. meteen vertellen, ik ben jouw broeder, ik ben Kita jouw nggak akan zuster. bilang, oh kamu saudaraku, aku saudaramu. Ik weet het niet wie je bent. Saya tidak tahu siapa kamu. En Jezus zegt, wie zijn mijn Tapi Yesus broeder? katakan, Wie zijn mijn zusters? Siapa Wie mijn saudaraku, moeder? tapi siapakah Luister, ibuku? en ieder die de wil van de Vader doet. Setiap orang yang melakukan kehendak Bapa. En wanneer weet je dat je de Vader wils doet? Dan kapan kita tahu kalau kita melakukan kehendak Bapa di Andere surga? mensen, christenen? Nee. Apakah orang-orang di Alleen sana? hier in de Hanya di gemeente sini weet di je. dalam jemaat. Hallo? Of iedereen de wil van de Vader hier de Bijbel volgt of niet. Apakah setiap orang mengikuti apa yang firman Tuhan katakan? Je weet het, je ziet het. Kita tahu dan kita lihat. Je wil boos blijven, je wil niet vergeven. Kita mungkin mau marah, tidak mau memaafkan. Dan weet je het, die heeft de wil van de Vader niet gedaan. Maka kita tahu dia tidak melakukan kehendak Allah. Die volgt Jezus niet. Dia tidak Andere mengikuti christenen Yesus. kennen ons niet. Orang-orang Kristen lain tidak Ze kenal weten niet kita. onze doen en Dia laten. tidak tahu apa yang kita lakukan. Ja. En Johannes 13, Jezus zegt van, aan jullie liefde voor elkaar zal iedereen zien. Wie is iedereen? Dikatakan dari kasihmu lah orang-orang akan melihat aku. In de gemeente. Orang-orang di dalam jemaat. Niet in andere gemeenten. Tidak di dalam luar jemaat. Ze zien ons niet. Ze Mereka tidak weten melihat niet kita. wie zij. Waarom kan ik u niet volgen, Heer? Ik wil mijn leven voor u geven, zei Petrus berkata, Petrus. mengapa aku tidak bisa mengikuti engkau? Aku mau berikan nyawaku bagimu. Ja, je leven geven voor Kamu mij? mau berikan nyawamu bagiku, kata Yesus. Nog voor de haan kraait, zul Sebelum je ayam mij berkokok, 3 maal Kamu akan verloochenen. menyangkal aku 3 kali. 3 maal. 3 kali. En ik vertel dit echt om ons te redden. Saya katakan ini Ieder. untuk menyelamatkan kita. Ga niet mee met die boze geest Jangan die ikut-ikutan bezig. roh jahat yang De sedang duivel bekerja is di tengah loopt kita. rond Si iblis ini Hallo? sedang berjalan als een brullende leeuw. seperti singa yang Als. mengaum-ngaum. Seperti Inderdaad. Ja. Heel veel mensen worden bang van. banyak orang takut. Maar juist ook helemaal niet. Ze hebben niet gehoord En wat die mereka duivel tidak mendengar. brult. Apakah si iblis itu mengaum? Weet je wat al die MGM van die film... Apa Van saudara die pernah leeuw. lihat di MGM Wauw. ada singa yang mengaum? En die animatie bestaat al tientallen jaren, Dan nog animasi steeds. itu sudah Van berpuluh-puluh tahun. Goldmeijer, film met die MGM. leeuw. Wauw. Wauw, ik vind het altijd te prachtig, omdat die Saya animatie selalu lihat van itu Goldmeijer, van de bagus. producent. En dan, dat is als een brullende leeuw. Si iblis itu seperti singa Maar in yang mengaum. werkelijkheid, dat is geen leeuw. Tapi sebenarnya dia bukan singa. Het is gewoon een kleine katje. Si iblis itu seperti Miauw. seperti kucing. Miauw. Kucing. De Bijbel zegt als. Firman Tuhan berkata seperti. Maar de duivel is is Tapi si klein. iblis itu sebenarnya kecil. Maar christenen Tapi orang-orang Kristen begrijpen dat niet. tidak mengerti hal itu. Maar wat hij doet is heel slecht. Dan yang dia lakukan itu sangat buruk. Hij loopt rond om mensen te verslinden, Dia gelovigen. jalan berputar-putar untuk menelan orang-orang yang dia bisa telan. En daarom ga niet mee, wandel niet met die geest Jangan van de berjalan wereld. dengan roh itu, roh dunia. Ja. Gelovigen gaan naar andere gemeenten, naar die 1, naar 2, naar Orang-orang 3. percaya pergi ke jemaat A, gereja B, gereja yang lain. Ja. En zij zijn teleurgesteld, weglopen Dan door mereka een of kecewa, andere mereka probleem. keluar dari jemaat itu juga. Ja. Luister, omdat zij zijn niet beproefd. Karena mereka tidak dicobai. En omdat zij de beproeving niet doorstaan. Mereka tidak bisa melewati cobaan itu. Wie zijn beproeving doorstaan, die blijft binnen. Siapa yang berhasil melewati cobaan, mereka diam di dalam jemaat. Want die moet ervaren de liefde van de Karena Heer. mereka harus mengalami kasih En Tuhan. dit is wat gebeurt. Dan ini yang terjadi. Als iemand de beproeving niet doorstaan, Kalau ada orang yang tidak melewati pencobaan itu, die gaat naar weer een andere gemeente, kerk. mereka akan pergi ke jemaat lain. Wauw, mooi, wauw, geweldig. Wah, jemaatnya bagus. Maar je kent ze niet. Tapi setelah berapa lama kamu tidak kenal jemaat En itu. op een deur, dan gaat allemaal ook weer Dan open. lama-lama akan terlihat jelas De echte, ware aards- en karakter yang karaktereigenschappen. sesungguhnya Mensen. dari orang-orang di jemaat itu. En vaker lijken ze ook niet zo lief en aardig zoals ze
Dan je mereka wensen. juga tidak terlalu baik terlihat daripada Maar waktu pertama wat je ook kali. zelf niet weet, Tapi als je kamu sendiri tidak binnenkomt, tahu, kalau kamu masuk, je kunt ook allerlei dingen veroorzaken kamu daar. juga bisa menyebabkan banyak hal di jemaat itu. Dan ben je het niet mee eens Dan met de kamu tidak leiding. setuju dengan kepemimpinannya. Je wil niet meer meegaan met die en die Kamu tidak mau activiteiten. lagi ikutan dengan Luister. aktivitas-aktivitas yang En dan op een diadakan. deur, dan denk je van, oh, dit is niet mijn gemeente. Dan pada akhirnya lama-lama Dit kamu is niet berpikir, geschikt. ini tidak cocok jadi jemaat Dit is niet saya. goed genoeg voor Itu tidak mij. baik bagi saya. Sommigen zeggen, ik ben te goed voor deze gemeente. Banyak orang berkata saya terlalu baik bagi jemaat Maar ini. eigenlijk, je wordt voor de tweede keer beproefd. Tapi sebenarnya pada Iedereen dua kalinya hier. kamu dicobai lagi. Als je die beproeving niet doorstaan, Kalau kamu tidak bisa melewati cobaan je itu, gaat weer naar andere nieuwe kamu gemeenten. pergi ke jemaat lain, Luister, je wordt weer precies op dezelfde probleem beproefd. kamu akan dicobai dengan masalah yang sama lagi. De Heer kent al onze zwakheden. Tuhan tahu kelemahan kita. Laat je niet gek maken. Jangan biarkan kamu dipusingkan, Tot 3 maal toe, dan Sampai 3 pas kali. ben je die beproeving doorstaan. baru kamu bisa melampaui cobaan itu. Dan ben je sterk en standvastig in geloof. Kalau kamu kuat dalam iman, Dan kun je verder groeien en leren. De kamu Heer bisa belajar is dan mijn bertumbuh. herder. Tuhan adalah gembalaku. Want zo, dan ga je naar die andere, dan ga je weer ook naar die andere Nah, begitu kamu gemeente. bisa pergi ke jemaat lain. Ja. Dan En zo heb je Pindah-pindah. zwervers in de christelijke begitulah wereld. banyak orang-orang Kristen yang berpindah-pindah. Zwervers. Jammer, Sayang, echt jammer. Maar dat gebeurt. tapi itu hier. terjadi. En wij moeten bidden juist om Kita die, justru harus berdoa die christenen een thuisgemeente te, supaya orang-orang te Kristen geven. punya tempat Hallo? tinggal. Wie geeft hen thuis? Siapa yang Een memberikan huis. mereka rumah? Wie? Siapa? Ik? Nee. Saya? De gemeente. Bukan, tapi jemaat. Wij samen. Kita bersama-sama. De schapen bij elkaar. Domba-domba. Hallo? Ga niet mee met die geesten in de wereld. Jangan ikut-ikutan dengan roh di dunia. De Bijbel zegt, ga niet gelijkvormig als Firman Tuhan berkata, janganlah De kamu mensen, menjadi serupa ja, die dengan dunia. dwaas en de waarheid niet kennen. Orang-orang yang tidak kenal dengan Ja. firman Tuhan. Ken de Heer. Tapi kenallah Tuhan. En dan leer van de herder. Dan belajar dari gembala. Ja. Leer elkaar lief. Dan te belajar hebben. mengasihi satu dengan yang lain. Want die beproeving zal echt ook doorgaan. Karena pencobaan itu akan tetap datang dan terus-terusan datang. Totdat je uiteindelijk gelukt bent. Sampai kita berhasil. Ja. Maar als het niet gelukt, Dan kalau tidak berhasil, er is geen enkele gemeente die je kan helpen. tidak ada jemaat yang bisa membantu kita. Elke gemeente zal echt een beproevingsplaats worden. Setiap jemaat itu akan menjadi tempat cobaan. Ja? Hallo? Want sommigen van ons hier moeten ook echt harde les nemen van het verleden. Karena beberapa dari kita juga harus belajar dari masa lalu kita. Want ik weet het, ik ken Karena saya tahu, deze wereld. saya kenal dunia ini. Ja. Maar God heeft mij de kracht gegeven Tuhan berikan Moed. saya kekuatan om iedereen te helpen. untuk membantu setiap orang. Hoe je ook binnenkomt, iedereen moet groeien. Bagaimanapun kamu Moed. datang ke jemaat ini, Want kamu Yesus harus zegt, berubah dan bertumbuh. Wie bij Harus mij blijft, dan Siapa blijf ik yang ook bij jullie. diam di dalamku, aku pun akan tinggal En di wie in mijn dalamnya. woorden blijft, Siapa yang tinggal dalam die firmanku, zal veel vruchten dragen. itu kan menghasilkan banyak buah. Ja? En wie vrucht draagt, Dan siapa yang wie menghasilkan vrucht buah? draagt, Siapa yang menghasilkan buah? die zijn waarlijk mijn leerlingen. Itu benar-benar Johannes 15. Muridku. Ja? Johannes 15. Yohanes 15. Dit is wat Jezus zegt hier over de gemeente. Inilah yang Tuhan katakan tentang jemaat. Ja? Ik ben de ware wijnstok. Kula pokok anggur Ja, yang vers benar. 5. En jullie zijn de ranken. Kamu adalah rantingnya. Ik ben de ware wijnstok, jullie zijn de ranken. Akulah pokok anggur dan kamulah En ranting-rantingnya. dat is de church, de kerk, Itu de adalah gemeente jemaat, van de gereja Heer. Tuhan. Ja? En als iemand in mij blijft Barang siapa tinggal di dalam aku en ik in hem, dan aku di dalam dia, dan zal hij veel vrucht dia dragen. berbuah banyak. Als iemand in mij blijft, Siapa Waar- yang tinggal di dalam aku? in de gemeente. Di mana? Di dalam jemaat. Ieder mag zelf bepalen en kiezen naar welke gemeente dan Setiap ook. orang boleh pilih ke jemaat manapun juga. Doe maar, Pilih. doe maar. Maar daarna, je moet Tapi blijven. kamu harus diam. Blijf in één van Diam die di dalam vele jemaat keuzes. itu. Amen. Hallo? Diam di dalam jemaat Kies yang kamu pilih. eentje uit. Pilih satu. En je wil kijken naar de huidse kleur, prima. Kamu mau lihat warna kulitnya?
Je wil een andere pastoor lijkt Atau op kamu mau pastor yang lain? een blonde, Pastor prima, yang zoek punya maar uit. rambut pirang, Wil, boleh. wil je een Ambonees, Atau zoek kamu maar mau uit. pendeta dari Ja. Ambon, boleh En, pilih juga. Wil je lager en kleiner dan ik, prima, Kamu mau zoek maar pendeta uit. yang lebih kecil dibanding saya, boleh. Wil je Saudara wat te pilih sendiri. dikker? Oh, dat heb je ook, zoek Atau maar pendeta yang uit. gendut juga boleh. Ja. Wil je allemaal met krullen haren, niet zo dun als ik? Zoek maar uit. Atau rambutnya berbeda, boleh pilih Ja. juga. Die zijn allemaal beschikbaar in alle Semuanya soorten ada. en kleuren. Amen? Amen, ja, amen. Ja. Nee, je moet wel eentje kiezen. Kita harus pilih. Want daarna, de herder kan de schapen niet kiezen. Karena gembala tidak bisa memilih dombanya. Ik wil alleen maar hier zwarte mensen. Saya mau cuma orang-orang yang kulitnya gelap. Heer, ik wil alleen maar Chinezen hier. Tuhan, saya cuma mau orang-orang Cina. Jezus, bisa. Jezus vraagt, je bent mijn herder of niet? Yesus akan tanya, kamu gembalaku atau bukan? Maar ik hou van zwart, Heer. Tapi saya suka orang gelap, orang Ik yang hou kulitnya van hitam. blonde. Saya suka orang yang berambut En pirang. Jezus, ga weg, ja. Je bent mijn herder niet. Yesus akan bilang kepada saya, kamu pergi, kamu bukan Je gembalaku. bent niet klaar om mijn Kamu herder tidak te zijn. kamu tidak siap. Want zoals de wereld, je bent racist. Karena seperti dunia, kamu ini rasistis. Je bent Kamu itu discrimineerd. mendiskriminasi orang. Hallo? De herder kan nooit kiezen. Gembala tidak pernah bisa Ja. memilih. Maar de schapen kunnen wel kiezen, maar je moet Tapi wel. domba-domba boleh kiezen. memilih dan kamu harus memilih. Wie in mij blijft, Siapa yang tinggal di dalam want aku, pas als je blijft en in een gemeente, jika kamu tinggal di dalam jemaat, Jezus zegt, dan zal ik ook in hem blijven. maka aku pun akan tinggal di dalam dia. Want je moet eerst naar binnen, Kamu harus masuk ke dalam, dan zal Jezus jou eerst leiden. maka Yesus akan pimpin kamu. Hallo? Jezus zal beginnen met jouw leven als je binnen blijft. Yesus akan mulai dengan kita kalau kita diam di dalam. Dan zal je veel vrucht dragen. Kamu akan menghasilkan banyak Veel buah. vrucht. Banyak, Veel vrucht. Goede vrucht. banyak buah. Gods vrucht. Buah-buah De dari Allah. geestvrucht. Buah dari Allah. En dan ga je beginnen met bedienen. Kita akan mulai Bedieningen. dengan pelayanan-pelayanan. Maar zonder mij kun je niks doen. Tanpa aku kamu tidak bisa berbuat apa-apa. Zonder Jezus kun je niks Tanpa doen. Yesus kita tidak bisa berbuat Zonder de apa-apa. gemeente Tanpa van jemaat Jezus Tuhan, kun je niets kamu doen. tidak bisa melakukan apa-apa. Je kunt niet dienen. Kamu tidak bisa melayani, Je kunt niet bidden. kamu tidak bisa berdoa, Je kan niet groeien. kamu tidak bisa bertumbuh. Want daarbuiten heb je niks. Karena di luar sana kamu tidak punya apa-apa. Alleen in de gemeente. Hanya di dalam jemaat. 6:11, vers 11. Dit zeg ik tegen jullie om je mijn vreugde te geven. Dan zal je vreugde volkomen zijn. Mijn gebod is dat jullie elkaar lief hebben zoals ik jullie heb lief gehad. Er is geen grotere liefde dan je leven te geven voor je vrienden. Maar jullie zijn mijn vrienden wanneer je doet wat ik zeg. Amen. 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 Wij zijn geen vrienden, broeders en Kita zusters. bukan teman, sahabat. Ik ben je vriend niet. Aku bukan sahabatmu. Jullie ook mijn vrienden niet. Kamu juga bukan Wij sahabatku. zijn broeders en zusters. Kita adalah saudara. Wanneer wij in de gemeente van de Jika kita Heer zitten. tinggal di dalam jemaat Tuhan. Maar Jezus heeft wel vrienden nodig. Tapi Yesus butuh sahabat-sahabat. Wij moeten vrienden worden van Kita harus Jezus. menjadi sahabat Yesus. Want wij volgen Jezus. Karena kita mengikuti Als je Yesus. Jezus volgt, dan word je ook zijn vriend. Kalau kita mengikuti Yesus, kamu pun menjadi En wat sahabatnya. verwacht Jezus dan? Dan Dat je apa yang- hem gehoorzaamt. Dan apa yang kamu dan dia harapkan bahwa kita taat. Ja? Want je zult echt heel veel dingen leren Karena als je kita Jezus akan belajar. volgt. Je zal leren bidden. Kamu akan belajar Je zal berdoa. leren liefhebben. Kamu akan belajar Je zal mengasihi. leren vergeven en vergeven worden. Kamu akan belajar memaafkan Je zal dan leren dimaafkan. evangeliseren. Kamu akan belajar Ja. memberitakan Injil. Je zal leren allerlei beproevingen Kita belajar doorstaan. melewati semua Je pencobaan-pencobaan. kunt alleen maar leren daar in de gemeente Hanya van bisa de belajar Heer. di dalam jemaat Tuhan. Ja. Je gaat leren om een belangrike keuze te nemen. Kita belajar untuk memilih. Heel moeilijk. Sangat sulit. Maar de Heer leidt. Tapi Tuhan pimpin. De herder leidt. Dan gembala memimpin. Zodat de schapen ook bij Jezus komen. Supaya domba-domba Allah boleh datang kepada De Allah. goede herder waakt met staf en stok. Gembala yang baik itu memimpin dengan gada dan tongkat En de herder van de Heer in de gemeente ook heeft die En dingen juga gekregen. di dalam jemaat Tuhan. Die ene om te leiden, Yang satu untuk memimpin die andere om een tikje aan te dan yang geven. satu untuk memukul. Hey. Kalau dombanya ada yang keluar dari Ga barisan. terug, ga terug, Ayo ga kembali, terug. kembali.
Je moet Kembali ke barisan Allah. terugkomen. Je moet meebidden, je moet meevasten, Kamu je harus moet berdoa, bidden, je moet Bijbel berpuasa. lezen. Kamu harus Doe je baca dat niet? Alkitab. Ah, Kamu tidak lakukan, kamu dapat hukuman. Dat krijg je niet van de schaap. Itu bukan kamu Dat dapatkan krijg je dari van de domba, herder. tapi kamu dapatkan dari gembala. Jullie zijn mijn vrienden wanneer je doet wat ik zeg. Kamu adalah sahabatku jika kamu melakukan apa yang aku Ik perintahkan noem kepadamu. jullie geen slaven meer, want een slaaf weet niet wat zijn meester doet. Tidak Vrienden noem menyebut ik kamu jullie, hamba, omdat ik alles wat ik van de Vader heb gehoord aan jullie bekend gemaakt heb. tapi sahabat karena aku memberitahukan segala sesuatu yang kudengar dari Bapa. Jullie hebben niet mij Bukan uitgekozen, aku yang memilih kamu, ja, maar ik tapi jullie. akulah yang bukan Dus kamu memilih luister akulah naar de memilih Heer. kamu. Dengarkan Tuhan, Luister naar zijn stem. dengarkan suaranya. De Heer leidt naar welke stal je moet Tuhan memimpin komen. kita ke kandang mana kita harus masuk. Want als je blijven verzetten, Karena kalau kita tetap stribbelen, melawan, dan doe je niet wat Jezus kita zegt. tidak melakukan apa yang Tuhan mau. Hij is de goede herder. Dia adalah Luister. gembala yang baik. Als de herder, hij leidt iedere schaap van Sebagai hem gembala, naar een gemeente. dia pimpin semua domba ke dalam jemaat. Want een christen hoort bij één Karena gemeente. seorang Kristen harus bergabung Niet dalam twee, satu jemaat. Niet Bukan twee. 2 jemaat, bukan 3 Eén. jemaat, hanya Alleen satu één jemaat. past bij jou. Hanya satu jemaat yang cocok bagi kita. En zo niet, ga naar een passende gemeente. Karena jika tidak, mari kita datang ke jemaat yang cocok Ya. bagi kita. En dan totdat je daar blijft. Sampai kita boleh diam di sana. Ja. Want jullie hebben niet mij uitgekozen, maar ik jullie. Bukan kamu yang memilih aku, tapi akulah yang memilih Halo? kamu. Je bent bekeerd niet omdat je hebt bepaald zelf. Kita bertobat bukan karena kita yang menentukan, Jezus is al gestorven voor tapi iedereen. Yesus mati bagi Ja, kita. voor alle mensen. Untuk semua Ja. orang. En mensen moeten alleen maar belijden. Dan hun orang-orang zonde. hanya harus mengakui En accepteren wie dan Jezus menerima is. siapa Yesus itu. Jezus heeft ons al uitgekozen. Yesus memilih kita Al 2000 jaar geleden. 2000 tahun yang lalu. Ja. Mensen moeten accepteren wat Jezus heeft Dan gedaan. orang harus menerima apa yang Yesus En lakukan. dit is wat heel belangrijk voor ons. En ik heb jullie opgedragen om op weg te gaan en vrucht te dragen. Aku menetapkan kamu supaya kamu pergi menghasilkan buah dan buahmu tetap. En dan blijvende vrucht. Buahmu tetap. Hallo? Als je blijft, als je groeit in Kalau kamu één bertumbuh gemeente, dalam satu jemaat, je zult echt wonderbaarlijke en geestelijke dingen ervaren. kamu akan melihat perbuatan-perbuatan Daar yang waar de ajaib. gemeente samen bidt, Di mana jemaat berdoa daar waar de bersama-sama, gemeente ook evangeliseert, di mana jemaat itu memberitakan je Injil, groeit. kamu bertumbuh. Daar waar je dient de Heer, Di sana di mana met kamu melayani één of Tuhan, meerdere bedieningen, 1, 2 atau je banyak gaat pelayanan, groeien. kamu akan bertumbuh. En God wil dat die vruchten blijven. Dan Tuhan mau supaya buahmu itu tetap. Maar sommige mensen zijn er weggelopen en ze hebben nooit meer gedaan wat ze ooit daar hebben Kayak gedaan. banyak orang Vroeger. pergi dan meninggalkan apa yang mereka telah pernah lakukan. Die vruchten waren al verdwenen. Buah-buah itu menghilang. Die vruchten waren niet meer te zien. Buah-buah mereka tidak terlihat. Ze dienen de Heer niet Mereka meer. tidak melayani Tuhan. Niet zoals ze toen. Tidak seperti dulu. Waarom? Omdat Mengapa? ze niet hebben geluisterd Karena mereka naar het tidak woord. mendengarkan kepada firman Tuhan. Ze hebben geen keuze gemaakt. Mereka tidak membuat suatu pilihan. Omdat zij ook niet willen leren laten Karena doorstaan. mereka tidak mau belajar untuk Ja. melewati Allerlei pencobaan. beproevingen. Semua pencobaan. In elke gemeente, iedereen dalam wordt setiap op de jemaat, proef gesteld. Semua orang Iedereen. dicobai. Semua orang. Ja. Van alle schapen, Dari semua van domba. iedereen, Semua Ja. orang. behalve de herder. Selain Halo? gembala. Alleen de herder. Hanya gembala. De herders hebben nooit de keuze om weg te lopen. Gembala tidak punya pilihan untuk pergi. Want als de herder weg, dan alle herders, Karena kalau alle gembala itu schapen pergi, gaan uit semua elkaar. domba-domba akan berpisah. Nee, die blijft. Gembala itu tetap tinggal. En dan nu de vraag, wie de schapen die wil Dan blijven? sekarang pertanyaannya domba mana yang mau diam? Het is altijd de schapen van de Heer die weglopen. Itu domba-domba Tuhan yang pergi. Omdat ze zijn niet onderwezen, Karena ze mereka zijn tidak niet belajar. sterk. Mereka tidak Ja. kuat. En wie blijft bij Jezus, Siapa yang tinggal di dalam Yesus, dan ga je leren van de herder. kamu akan belajar dari gembala. Heel veel dingen. Banyak hal. Want de Heer heeft mij ook die taak gekregen om Karena een Tuhan leraar memberikan te zijn. kepada saya menjadi gembala dan pengajar. Ja. Je kunt ook in de gemeente echt tot universiteitsniveau leren. Kamu pun bisa belajar ja. sampai tingkat universitas.
Thuis bij mij, ik heb boeken vol Di rumah saya punya banyak buku over alle kennissen hier over de Bijbel. tentang apa yang Alkitab katakan. En het is aan jullie, willen Dan ini jullie sekarang leren? pertanyaannya kepada kita, apakah kita mau belajar? Want ik ga allemaal dat geven. Karena saya akan berikan semuanya itu. Over de hemel en aarde. Tentang surga dan bumi, Over engelen. tentang Over de malaikat-malaikat, dood. tentang kematian. Alles over geestelijke Semua zaken. tentang hal-hal yang rohani. Met als één doel. Dengan satu Wie tujuan. al die deze voedsels vertrouwd zijn, Siapa yang bisa dipercayakan dengan makanan ja, ini, die worden sterk. mereka menjadi kuat. Die kunnen dus echt doorstaan allerlei Mereka beproevingen. bisa melewati segala pencobaan. Opdat de kerk, de gemeente gaat groeien. Karena jemaat Allah akan bertumbuh. Ja. En wij gaan ook harder werken om Kita pun anderen akan te winnen. belajar, bekerja lebih keras untuk Want het doel memenangkan van orang elke lain. gemeente hier, Nah, tujuan setiap jemaat om de verlorenen te gaan zoeken. untuk mencari orang-orang yang terhilang. Om de dwalenden weer thuis te Supaya orang-orang brengen. yang tersesat boleh kembali ke rumah. Ja. Dus laat je niet verdwalen. Jangan tersesat. Ja. Blijf. Tinggallah, diam. En laat je leiden door de geest. Ja. Dipimpin oleh Roh Kudus. En bewaar de eenheid. Dan tetaplah bersatu. Want dit is het teken van eenheid. Karena ini adalah tanda kesatuan. Dat iedereen doet echt mee met wat de geest doet Bahwa semua in de orang lakukan gemeente. apa yang dengan yang Roh Kudus mau lakukan di dalam jemaat. Ja, zo niet, dan moet je kijken. Karena Waarom? jika tidak, kita harus lihat mengapa Wat heb ik in mijn vlees die ik moet apa yang aku doden? punya dalam kedaginganku yang aku harus matikan. Waarom doe ik het niet mee? Mengapa aku tidak mau ikutan? Waarom doe ik dat niet? Mengapa aku tidak ikut serta? Dat is het teken van het vlees is nog niet gedood. Itu tanda dari kedagingan kita belum En als je dimatikan. zegt, je vlees moppert, Dan kalau kedagingan kita itu mengeluh, het is een teken. Je vlees is nog springlevend. tandanya daging kita masih hidup. Het is een tijd om het vlees te doden. Itu tanda untuk mematikan kedagingan kita. En alleen met de kracht van de Heer Hanya dengan kuasa Tuhan, kan je al die vlees ook echt doden. kita bisa matikan kedagingan kita. God kent zijn zijnen. Tuhan mengenal kepunyaannya. God kent ons door en door. Tuhan kenal kita. En daarom moet je Jezus volgen. Oleh karena itu kita harus Wie mengikuti Jezus Tuhan. niet echt volgt, Siapa yang tidak mengikuti Yesus, die kan al die beproevingen niet itu tidak doorstaan. bisa melewati Never, pencobaan ini. nooit. Tidak pernah Ja. bisa. Er is geen andere weg. Jezus Tidak is ada de weg. jalan yang lain. Ja. Yesus adalah jalan. Jezus heeft nooit beloofd Jezus dat tidak het pernah makkelijk zal gaan. Tidak pernah berjanji bahwa segala sesuatunya menjadi Nee, mudah. Jezus heeft beloofd Yesus berjanji dat je zult slagen. bahwa kamu akan berhasil. Dat is die belofte. Itu adalah janji. Nooit makkelijk. Tidak pernah Maar de mudah. belofte, je zult slagen. Tapi janji Tuhan kamu Je akan zult berhasil. overwinnen. Kamu akan berkemenangan. Al die beproevingen. Ja. Semua pencobaan-pencobaan itu. En daarom laat je leiden Nah, karena door de itu geest. biarkanlah dirimu dipimpin oleh Roh Kudus. Ik ben de ware wijnstok, Kau zegt adalah Jezus. pokok anggur. Jullie zijn de ranken. Kamu adalah ranting-rantingnya. Laat ons gaan bidden. Mari kita berdoa.